dushi pa kome. Esei ta e anchoa i e piská kòrá di plato tambe ta ei. Skamai habrí, kla pa bo saboriá. Siboyo pika temperá, kampion tene pa bo siboyo pika temperá. Pan dushi ku drigidèk. Bo ta haya pastechi, krokèt, hamanek mainta. Hopi dushi mes. Bin kampion te ku tres ora i mei, e señora portugues chikito ta habrí e ta warda bo. Yega si ka dje, e ta kla pa yuda bo. Laga nos bai ranka sali ku informashonnan awe di diferente kos ku ayera nos no logra pasa pero ta keda ta importante pa nos pasa nan. I laga mi kumsa ku esaki. Brother, ayera, ayera nos a pasa e sushedat ku tin den hato ku Tangi Flip. Ora bo kohe e rotonde bin abou, e rotonde bin abou di Tanki Flip, i nan bo ta kita rèks pasa kore den e roi, pasobra e roi ta un kaminda tambe. Anto nos a bisa ayera ku tin hopi sushi, bastante sushi. Anto e hendenan ta howon hisa sushi benta den mondi howon kanti kaminda, kanti kaminda, bo ta pasa i nan bo ta wak e sushi benta na kanti kaminda. Ta hendenan. Ayera Patrick a papia rabia rabia riba e kos aki. Nos hay hopi reakshon di nos komentario i loke Patrick a trese dilanti. Pero shownan, e ayer nos a pas'é i laga mi bisa bo, e departamento di City Inspector, Bureau City Inspector a aktivá mesora, aktivá mesora. Nan a manda plugnan i nan a bai ku tur e sushinan, tur loke esaki ta kos ku nos a pasa ayera no, tur esaki nan a lanta tur, nan a lanta tur e sushinan i hasi un limpiesa. Ke men e lugar ta limpi trobe Patrick, pero no pa sushi di nobo. Ei ta mester bira kou. Bo komprendé? Pero den, bo mes sa, e Bureau City Inspector a hasi nan investigashon tambe. Enton den e un di e sakunan a bin topa ku un di e papelnan, ya, un dje, un dje resibunan di un ke otro, luga un hende, mi no sa, pero ta mi amigu Gregory Fabus, hermano, nan haya resibu di bo den sushinan. Ken ba paga of ken ba bisa pa bai tira sushi of mi no sa ta ken si ta bo mes a tir'é mi no sa. Pero mi amigos cara chikito! Den e konan ei nan a haya Clyde Gregory Fabos di Solito dieseis. Segun mi Gregory ta mi brothers cara chikito. Si mi no ta hera. Ke men, hermano, den e konan ei mi sa si taba paga hende of ta bo mea tir'é, pero den e pakonan aki nan a haya un dokumento akinan ku nòmber i adrès di bo. Awo, abo por splika e ora ei, mi amigo Skara Chikito, ken a. Ora mi topa bo mi ta bisa bo tambe, pasobra mi tin ku bai puntra bo, mi ta bai bisa no baya bo. Bo ta, bo ta, bo ta hopi serka di misa pero no den misa. Ke men Mi ta bai puntra bo ta ken bo a paga pa tira bo sushi afó òf ken bo a pidi pa tira bo sushi afó i kon bin bo papelnan a yega den e mondi. Bo mete bo na Solito supuestamente pasobra esei ta e adrès ku tin nan. E famia Fabra sa biba na Solito pero mi por bisa bo ku mientras ku bo ta biba na Solito Bo sushinan a yega hato tanki flip. Anto e ora bo mester wak bon ken bo ta duna e konan ei. P'esei ta loke mi kier a tres dilanti awe paso e personal di Bureau City Inspector a aktivá i a drecha e área bèk hasié limpi limpi sperando ku e hendenan e porkonan humano porkonan humano respetá nos isla. Respetá nos isla, no tira sushi, no tira sushi riba kaya, etcetera, etcetera. Pasobra nos ta bai gara bosnan i nos ta bai eksponé bosnan i no bin yora, Ay, mi tin trabou, mama mi ta kita mi patret. Nos ta eksponé bosnan, pasobra esei ta e kastigo. Pens'é promé ku bo hasié. Pens'é promé. Mientrastanto awe un UTV. Un UTV, esaki ta loke resta di dje awor ei, un par di minuut pasá. Pa bo komprondé mas o ménos kiko ta loke pasa. Esaki ta patras di Lighthouse, patras di Tierra del Sol. Anto el a pega kandela i asta pega mondi na kandela tambe, Patrick. El a kima kompleto, skelet a keda. Mira kiko a resta di dje. Esaki ta te. Pa ora brandweer a yega e e e ku nan outo spuit. Ya caba un ta tin mucho pa haci pasobra e UTV a kima completo y el a kima den e mondi. Anto el a pega e mondi na candela tambe y e resta nada di dje. Esaki ta imagennan cu nos ta treciendo den forma exclusivo. As we speak e koke pasa. Un rato pasa, par di minuut pasa, nos colega Theodore de Jong ta na e sitio y a cuminsa manda e prome imagennan. Awor aki e ta na e sitio y ta mandando e prome imagennan pa e comunidad di Aruba. Patras di Lighthouse, patras di Tierra del Sol ta caminda cu esaki ta tumando lugar na e momentonan aki. Pascal, nos ta ey of nos no ta ey? Nos ta ey, ruman. Hermano, bo sa ken ta rabia? Cu nos, mi sa ta ta Rocochon. Pero tin mas hende? No, no. Eh, eh, dame wak aki pasobra. Eh, Benny, check e foto einan paso mientras cu bo ta, mi ta haci mescos cu Dowers a haci cu Benny era. Mientras cu bo ta buscando bo documento mi ta sigui nan. Bo ta horta tempo bay cu Horta bo minuto cu nan. Benny, Benny ayer eh, a Benny ta rabia. Pero un hende manda un comment, bo aki? Un hende comment cu Benny, otro bia bay enfoke boso. No bay cu Dowers, pasobra Dowers a horta bo minuutnan. Dowers, Benny a haci un mistake di bay gaña wan boso papel. Dowers di cune, menos bo ta coba bo papelnan. El a gami sigura di ke boom. Y en stop tampoco, el a bay cu tur e tempo di Benny. Pero no ta nada. Mientras cu bo ta buscando den documento, nos a cuminsa haña un prome informacion potret drentando for di Dakota. Aparentemente tin un inval na e bufete di abogado Michael Lopez. E nan ta na Dadelstraat, si mi ta ekiboká, na e retorno di Dakota. Nos ta mira nan vários unidat di recherche, outoridatnan polisial. Nos no sa sigur si ta polis di Aruba òf ta RST ta presente na bufete di abogado Michael Lopez na Dakota. Nos ta buskando Dadelstraat, buskando mas informashon pasobra esaki ta un notisia ku ta andando n'e momentu aki. Nos coleganan ta bayendo p'e sitio pa asina por duna un cobertura mas amplio. Na momento cu tin inval asina na un bufete di abogado, hopi biaha e deken di abogado tambe mester ta presente hunto cu un rechter commissaris pa sigura cu no ta no tin abuso di poder etcetera y cu ta Salvaguardiá sekresia di kliente. Manera bo sa, un abogado tin un derecho di wanta e sekreto pa su kliente i kiko lo por sosodé ku ta investigando e No, nan ta bisando ki nan no ta inval e ta, Speed. Nan ta bendando un mesora mas informacion cu ta un persona a fayece y nan e bufete di e abogado. E prome informacion ta menciona ki nan Albert Ali Lake lo a fayece na e sitio. Mester bisa nos coleganan yega caba y nan ta bisando nos no tin inval sino un persona a bira malo y eventualmente aparentemente a fayece. Ta poco dia su ruman a fayece tambe. El a cabe pero ruman. Ataca y nan a bisa mi cu aparentemente ta core bicicleta anto el a el a co sigui un hay un message awor ey un diescinco minuut pasa cu el a fayece mi no hay chance di confirme pero mi a comprende cu nan ta bisa nos mas temprano cu Albert Lake a bay sosega. Si, mi a cabe confirma cu su famia Albert Lake tabata un gran futbolista di Dakota tempo ya. I i esaki ta den un luna di tempu òf dos luna di tempu un otro ruman ta bai sosegá. Aparentemente el a kai, el a yega na e e bufete di abogadonan, anto bo ta mira fotonan Benny, el a kai i den porta di e bufete i el a fayesé. Na e momentonan aki nan a yama famia etcetera. Si mi ta ekiboká mi ta mira su ruman hòmber parai nan ex polis Eric Lake ta parai nan huntu ku dòkter ta keme dòkter hulandes ki trobe? Texier? Texier si segun mi ta dòkter Texier esaki ta presente esaki blou parai nan. Esei ta su yu? Esei ta su yu. E banda mi ta biba segun mi segun mi ta biba na Makubaristraat si mi no ta hera. Ta mira e Sobrina? Sobrina, esaki ta ruman di Jelitza Lake. Ta kòrda ku mi mesun a trans den beikinan. Tambe ta presente i nan polisnan di TOD, mi ta mira nan presente. Nos kier manda palabra di profundo kondolensia na famianan Lake. Poko di, manera mi ta bisa, un ruman di nan a fayesé. Esei, i Schotland sta tambe un ataka. Un atake masivo na su kas tok. Muri di bia. I ta un polis ora ku patruya yega pa yuda ambulans tabata lat i den e kaso aki Ali Lake a yega na e bufete di abogado kai. Nan a yama pidi ambulans p'e etcetera, pero tabata laat na momento ku e yega e persona aki a fayesé. Pero nos ta pendiente pa mas informashon drentando akinan na nos mesa di redakshon, pero nos ke manda palabra, nos a konfirmá ku famia Ley kaba ku Ali a bai laga nos. Hopi forsa na su rumannan, na Eric, tur su rumannan, su famianan, na nos amigo Jonathan Lake, su sobrino Dedo Lake. Hopi forsa den e momentonan aki di tristesa. Dakota ta di luto den momentonan aki un biaha mas. Ta ki tabata ta futbolista to? Si, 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 tabata Dakota. Tabata un hugador skerpi. Un otro persona ku tambe a bai sosega i ku a tòg a kapta atenshon di kuerpo polisial di Aruba ta un eks polis, Lou Figaroa. Lou Figaroa tabata polis pa hopi aña. E ta ku penshun. E tabata traha na Noord, el a traha na Strandpolitie, el a traha Centralist i diferente kaminda mas. Si ku mi ora ba ku penshun hasta el a bai traha ku Visibility Team. Visibility Team. Tambe, si, Visibility Team. El a bai traha ku nan i e tabata sufriendo di un kebrante di salud i awe mardugá parse el a Mainta habri e no tabata duna siñal di bida. Lau Figaroa un gran amigo di tur hende, un gai trankil, un gai hopi pasivo, ora ke papia mes su su papia mes ta un papia hopi trankil. Nos kier a manda palabranan di hopi forsa na su amigonan, koleganan di kuerpo polisial, na su yunan, na su kasá i ku nos amigo Lau Figaroa su alma sosegá. Lou ta omo di nos kolega Elizeth Cruz, ta ruman di su mama señora Olga Figaroa y nos kier expresa tambe condolencia na señora Olga pa perdida di su ruman famia Lou Figaroa. Ex polis ta biba net banda di Wadi Polisie Noord di nan mes, ex Wadi Polisie Noord, pariba dje, segun mi ta casi polis mira ta tata. Anto Lou ta biba semper nan cortico asina aki. Meskos ku nos aki, kòrtiku di gordito, anto e ta yen, e ta bon komí, e ta kome su piská. Anto e ora i Lou i su famia hopi forsa den e momentonan aki di tristesa. Tin diesdos or mas 47 minüt. Manera bo bisa bo, e minister Ursell Arends no ta muchu kontentu ku e ekspreshon di Otmar Oduber, pero Otmar Oduber si ku mi reakshoná promé, no? No. Sí, bo pasa Otmar ainda. No, esei pasa Otmar tambe. Wak si bo ta haya Otmar riba riba Ursell pa mi. Pa despues nos haya kontesta. Pa nos duna su kontesta mesora kinan den enfoke. Aki ta aki ta Ta kon ta bisa? Hoor wederhoor. Hoor en wederhoor. Ke bo ta ke tira e strike i esun ta bati mesora. Otmar riba Ursel. Wak pa mi. Sta pendiente pa nos haña ex ministro Otmar Oduber awendia politico for di politica for di parlamento todo caso ta buscando manera pa haña representacion bek pa drenta parlamento i drenta gobierno den e siguiente eleccion ku ta Otmar a papia programa. riba e cuido di nos grandinan i esei a toca cartera di. Ursel Arends. Sí. El a papia riba varios tópiko manera mi a ripará ei i un di nan tabata riba e tópiko di kuido i maneho di nos grandinan, penshonadonan etcetera. El a tene un konferensia di prensa na kas di su mayornan na Ponton kaminda ku el a haña hopi miembro di prensa presente manera bo ta ripará ei. No ta Photoshop e potret ta. No, ta hopi miembro di prensa presente, hopi di e E sa kon pa pone prensa mobilisá. Hopi di e media ni, hopi yegá na dje tambe, wak tur e microfon ni, hopi di nan ta su amigonan. Mi ta mira e microfon di Power FM si, bo sa si Ralph no a bai, no? Ralph, nada. Dje men, bo tin e hòmber su radio, anto bo no ta bai kubri su konferensia di prensa, bo ta un sinbergwensa, bròder. E radio ta di bo, bo a kumpra radio? Bo tin plaka? No, el a manda Babu, el a manda su Loop Jonge. Ah, Babu, ah, trahadó di, trahadó di Ralph a bai, Babu Hoek, oké, Kamaristraat. En todo kaso, Otmar, kiko ta e problema di Ursel Arends ku maneho di nos grandinan? Splika nos, splika pueblo pa nos por komprendé kiko ta bo krítika. Pasobra ku ora bon, e gobièrnu ki di mep bo ta ta den dje, no? Bo ta den dje, ke men kiko bosnan gobièrnu, pasobra bo ta ta tur tempu ku mep. Kiko bosnan gobièrnu ta hasiendo malu pa ku maneho di nos grandinan? Papia ku mi, Otmar. Na Aruba nos tin entre 23 ku 25 mil penshonado. Entre 23 ku 25 mil penshonado. Kasi 28% di nos komunidat ta hendenan ku ta biba di un penshun. E situashon di nos penshonadonan no ta bon, shonnan. Nos por keda sera wowo p'e, pero e ta kreando un problema enorme pa nos komunidat. Di esakinan, 60%, 60%, ke mas o ménos un 14 mil penshonado na Aruba, no ta haña mas ku 900 florin di entrada pa luna. Abo ku ta skucha mi un ratu, kon bo ta biba ku 900 florin pa luna? Den ki kondishon bo ke pa nos grandinan ku ta riba 65, 70, 75 aña biba? Ken ta papiando riba esaki? Kua polítiko a lanta para? Nos a lanta un ministerio di hendenan grandi. Ouderzorg. 2 aña kaba. Kiko ta wòrdu diskutí? Tin pro, no, úniko kos ku tin diskutí, ban bringa ku un organisashon ku tin ku ta kuida nos grandinan. Ku ta SABA den e kaso aki korektamente. Pero nos tin un problema enorme di unda nos hendenan ta bai keda ora nan bira grandi. Tin un wachtlijst di sentenares di hende ku no por kuida nan mes, ku no tin famia den komunidat aki. Nos penshonadonan ta wòrdu kastigá riba tur nivel. Nan ta paga práktikamente 100% di e kontribushon di prima. Nan ta paga na per averahe, skucha mi, per averahe un penshonado ta paga 5 biaha pa 10 biaha mas hopi na premi ku un miembro di parlamento ta paga na Aruba. Un penshonado na Aruba ta paga entre 5 pa 10 biaha mas hopi na premi na AZV. Ta algu ta fundamentalmente robes i niun hende no ta papiando riba dje. E penshonado ku ta biba, manera mi a bisa, 60% di e 23 pa 25 mil nan, ke ben rònt di 14 mil penshonado na Aruba ku ta kobra 900 florin, na e momento ku nan ke traha poko pastechi, pandushi, hür un apartamento chikitu pa nan por haya un entrada èkstra, nan ta wòrdu batí ku belasting, no riba e pastechi, no riba e pandushi òf riba e kas, e apartamento ku nan ta hür, pero sino riba ful e suma ku nan ta haya komo penshonado tambe na e momentonan ei, mustrando ku tin un diskriminashon enorme den nos komunidat. No ta por nada mi ta para un rato ketu i nos realisá ku e medidanan último den AZV ta traha 100% kontra e salud di nos penshonadonan. Netamente esnan ku mas mester di e remedi, netamente esnan mas ku mester di dje, pasobra nos no a perkurá komo pais nunka pa tin un programa di salud pa kuida hende i ainda nos no tin el drechi. Nos penshonadonan ta wòrdu kitá na remedinan, kaminda ku for dje 900 florin, atrobe mi no ta play mártir pa nan. 60%, 14 mil persona alma aki na Aruba ta kobra 900 florin pa luna, shonnan. Anto awor nos ke pa for dje 900 florin ku nan por biba, nan bai paga mas remedi tambe ku nan mester di dje pa nan salud i pa nan por biba. Mi amigu! Ta unda bo ta tato ainda? No. No, Sei no por. Otmar, Otmar. Ban, ban serio, sí. No, ban- Bo ta ban- ban no. ta den e gobièrnu ki un ta awe e pensioen a bira 900. No hasi politiek barata sí, No, hermano. no, no. No bira Bo- populista. Bo ta populista bezig, papi. Awoki, bo ta populista bezig. Pasobra e pensioen ei, ta asina fe hopi aña kaba. Feteo bo ta AVP. Despues ba Despues bira ba bira- por, ba bira MEP, awor ba bira No. pais. Ya tur tempu e pensioen tambe un ko, papa. Tur tempu e AZV tambe un ko. Ke awor bo ta populista bezig. Laga nos ser eerlijk, bin ku ideanan otro, kon bo di kambi'é, nos ta para ba di bo. Pero no bin ku wega. Esaki ta un wega. Esaki ta, ah, pensioen. Di kon bo kambi'é? Bo ta minister toch? Bo ta tei. Bo ta vice Bo mester minister president. hasi malkriá, ma ne semper bo tabata hasi di minister. Skop, skop stoel, dal porta duru. Bati riba mesa. Pusha Juan David kon. Juan David a spanta kore bai tambe Kore sa bai, AVP. spanta. La spanta bai foi AVP. Pero mientras tanto Ursel Arends ta tin un mensahe pa bo. E ta tin un mensahe pa bo, E no anto keda contento. tene aki. E di papia kiko ku bo ke, pero Otmar Oduber ta irelevante komo persona i Jesus. polítiko. Jesus. Ke men. Mane p'e bon ta existi mes. E lora ta un contesta a la Ralph. Hermano, bo tin cu bin bek. Bo tin cu bin bek kinan Bo tin cu bin bek p'e pasobra. Ursula ke men no ta bay ni contesta bo. Bo no bal un contesta. E di bon ta bal ni djes placa. Bo ta irelevante como persona y politico. Mi sa ki pa bisa bo. Pero ban wak di con Ursula pasobra bo ta cuestiona asunto di nos grandinan etcetera. Ante ora ta bin pa bo no. Laga mi scucha kico el a bisa. Recientemente ex minister Otmar Oduber a bisa cu minister tin bo campaña cu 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 a logra cera dump pero mientras tanto tin como dies pa binti dump a habri ilegal. Tin un reaccion riba e oponente politico? Pa loke ta trata e remarkenan di e oponente politico, mi ta kere cu e ta un oponente politico, e pa mi su comentarionan of e como persona na e momentonan aki ta irelevante y na momento cu bin un eleccion y e ta un politico e ora nan nos lo hiba debatenan como politico, pero na e momentonan aki ami ta ey pa goberna y pa haci lo corecto pa loke ta trata nos isla, dus pa Aruba. Hesus e. Hermano, esaki ta ora ku Otmar reakshoná riba e asuntu ku Aruba ta sushi. Aruba ta birando hopi sushi, etcetera. I i e hòmber di ku e tin tempu pa kontestá bo riba e koi sushi. El a bin arogante, arogante riba boki, Otmar. E ke men bo ta irelevante. Bo sa, Komo persona komo persona i polítiko. polítiko. Men eigenlijk, Otmar, ami a tum'é. A la Bernardina Gourvel. Lo e ke menda tanto bal botei bo lagi tei, tanto bal botei. Asina ke menda. Paso un homber mester bisa bo, bo ta irelevante como hende y como politico. Ta un palabra di chambon la papia cu bo ruman. Mi sa con bo ta mira ei, pero brother, el a manda bo un cos ei completo. Nos ta bay keda pendiente wak si Otmar Oduber lo contest'e. Paso. Otmar tin ku bis'é, Promé ku abo a bira yabi pa mep por goberná, ta mi tabata yabi. Pasobra ta por tabata yabi di gobièrnu. Kora bon, ret a bin ala tantu bai bo tei bo lagi tei bo, so ret tabata e asiento numero diesdos. Pero ta diesun bo mester. Dus Otmar ta tei promé, anto ret a bin erbij pa tin mas mas un base un poko mas amplio e no a yuda pasobra despues gobierno kai tog ku base amplio mena bai kas y awoki Otmar lo mester bisa Ursula ku prome ku abo a bai join mep ami tabata nan kaba y awo dos dos politico di partido chikito ku ta forma koalishon ta bringando ku otro awoki mientras ku niun kambia nada pasobra loke Otmar Oduber ta bisa e tin rason pero e tabata asina tur tempo. Bo mester a cambi'é. Awor cu bo den oposicion, awor cu bo ta pafó, awor bo no den oposicion, bo ta fo'i politica, awor bo tin solucion pa e problema cu bo no por a soluciona ora bo ta den ministerat. No, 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 no. Esei no. Si bo ke cuestiona Urso su maneho riba naturalesa, riba suciedad, e coni, esei ta un punto cu ta pasando awor, cu ta regarda e maneho awe di Ursula Arends. Bo por diskutí kuné ku si bo ta haña ku e ta maneh'é bon òf nò, esei pa mi ta un situashon n'e momentu akí. Pero pa bo bai ataká Ursel paso penshon ta bou, anto di abo mester a his'é. Bo tabata warning men pres. Bon, hasié, pero awor bo tin solushon pa e problemanan ku abo no a solushoná. No. Ni tempu di AVB bo solushoné, No, despues no, pa bo kasa ku mep tampoko bo solushoné. Ban suave. Ban trankilo ku e tiramento di jab nan aki paso m'a ripará bo bo ta ni yega na e palabra nan ta babuta lees voor ki bo por lesa ke men bo skucha babuta papia babuta e ta PR no di Otmar si bo laga su hendenan si Oti bo tin un bon PR bo tin un tremendo PR oti Pag'e ku kuminda Chongon kuné Chongon kuminda di chongon pero lo mas wak aki pasobra esei ta un awel E mientras tanto, Ursel Arends a bisa tambe ku Saba lo haya plaka pa trahadó. Esei tambe el a reakshoná. Paso einan tambe tin un problema, no? E sindikato a a reklamá ku aparentemente e e Saba, e direktor Remo Kok, a manda un karta pa e trahadónan bisa ku nan no a haña plaka for e gobièrnu pa paga un òf otro bonus òf algu nan tin ku haña. Dus nan haña plaka nèt pa e salario so, no pa e èkstra. I Minister Ursula Arends a sali despues bisa ku no, e ta regl'é, pero e ta bisa si ku Saba tin un problema struktural. Pero Pascal, ami segun mi, nan ta bai duna nan un voorschot of nan ta duna nan e plaka pa paga nan, pero nan ta bai deducte for di Esun pa fin e aña. presupuesto. Sí, pero bo, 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 Segun mi bo tin e press release di Ursel? Esei di. No, tin un press release di Ursel ku mi no No, ta mi tin mira. esei. Hopi plaka Saba ta haña pa aña, no? Ke men Saba tambe tin ku duna kuenta, no? Esei pa mi ta importante. I ya Mi ta bisa bo ku e plaka no ta ta wòrdu mal No, usá, pero bo ta haña plaka di pueblo, bo tin ku duna kuenta, Sí, bo ruman. tin ku duna. Remo, bo tin ku bin ku bo ya rekening, ruman. No, pero segun mi na dun'é, pero e ke nan e minister a eksigí un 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 i esei ta kosta plaka. Esun. I e mi bo por haña un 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 RA, un Edsel Lopez esaki aki pa pone su firma bou dje, Bisa ke ta. Bo tin ku pag'é, pero. Si, pero esei ta kosta hopi E ta plaka. kosta plaka, pero eri. Nan ke aseptá e otro. Pero ta ruman, mi a wak ku di diesdos miyon, dieskuater miyon nan ta haña, ta ta florin dos plaka. Si, mi sa. Nan ta haña mas di un miyon pa luna. Ta hopi sèn. Ma di hopi trahadó a paga. Nan tin ku kumpra kuminda pa e grandi nan, ruman. Mi ta kompra. Anto esei ta plakanan di gobièrnu, pero si awe bai keda den Saba, bo penshun ta bai pa nan, no? Ya. Ke men e e mi e loke Otmar ta bisa, e nuebe shen florin òf ta 1200, ta kuantu bo ta haña na penshun, ta bai riba kuent di Saba. Riba dje, gobièrnu duna un miyon èkstra. Hesus! Bo ta komprendé? Di un koinan ku mi mi no ta bisa ke ta malu, no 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 komprendé mi robes. Loke mi ta bisa ta, bo tin ku duna kuenta. Sí, Pasobra bo ta haña un miyon fe bo plaka di pueblo, nos plaka di belasting, un miyon ta bai pa bo pa luna, anto ora minister pidi bo duna kuenta, bo ta bisa no, mi ta fundashon, mi nan, Pero el a no. pasa tempu di avp tambe. Sí. Mesmo problema, minister dolor di kabes, mi sa ken mas a tin dolor di kabes, mesun problema. Pero laga mi skucha un rato kiko ta loke minister Ursula Arends a splika ku Saba lo haya plaka pa trahadó. Segun mi nan haye kaba of nan a kobr'é kaba. Pero ban wak. SEPA, Sindikato Empleadonan Privá i Públiko, nan ta tin preokupashon riba e situashon di e trahadónan di Arubus wardando riba nan salario i tambe na Saba pa ku e pago di supsidio. Minister ta abrí pa duna un kontesta riba esakinan? Anke nan no ta riba e tópiko di limpi limpi, pero mirando ku bo ta hasi e pregunta aki mi ta mas ku dispuesto pa kontestá. Si mi no ta hera, siman pasá mi a sinta ku E representante di SEPA ku señora Magali Brito, kaminda ku mi a splik'el e situashon ampliamente pa loke ta trata tantu Arubus i Saba. Na e momentonan aki pa loke ta trata Saba, awe mes a sali un karta mirando ku djabièrnè último kasi ora ku den oranan di atardi lat mi a risibí un karta di e direkteur pidiendo fondonan adishonal pa por kubri e reparatie premie ku nan mester paga fin di e luna aki Na tur e trahadónan awe tari a sali un karta tantu di mi i firmá tambe ku Minister di Finansas pa asina ki nan Directie Financiën por traspasá e fondonan aki pa Saba por kumpli ku e reparatiepremie pa loke ta trata e trahadónan di Saba i pa loke ta trata Arubus tin diferente komisa pasonan kanando paralel ku otro. I dentro di poko e informashonnan aki lo mester wòrdu konkretisá tantu ku e Raad van Toezicht di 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 òf Raad van Commissaris di Arubus ku gerensia i tambe ku sindikato pa asina ki nan tin klaridat pa e trahadónan. Pero nos ta on top di tur dos tantu Saba i Arubus i pa loke ta trata Saba e reparatiepremie ta bai wòrdu pagá dus e trahadónan Por ta trankilo, mi a anunsiá, mi a deklará esaki diranti hues ora ku Saba hiba gobièrnu korte ku nos lo kumpli kabalmente ku tur e nesesidatnan i e premisnan di e trahadornan. I pa loke ta trata Arubus no ta nada distinto, unda e trahadornan tin derecho, unda mester adaptá i aloká fondonan, nos lo purba asumí nos responsabilidat i kumpli ku esaki. Pero mi mester bisa si ku e situashon na Arubus ta un situashon delikado i poko poko nos tin ku zòrg pa e kompania aki tambe por para riba su pia finansieramente i ta netamente esei ta loke nos ta trahando riba dje tambe. Wèl, esei ta e parti di Saba ku Arubus, etsetera, etsetera. Pero tin mas kos ku e minister tres dilanti, Patrick. El a bisa, el a manda un mensahe, e minister Ursula Arends a bisa, Ningun kaminda por komprobá ku Aruba bira mas sushi desde ku a sera dum. Parti aki tambe e mandatario ku ta enkargá ku medio ambiente a trese dilanti i ta bisa e no ta un sekreto ku desde gobièrnu a sera dum pa kita bòs rònt di nos isla, E nos isla a bira sushi di un forma of otro. Ta mira e banda di kaminda, den bario, den mondi, leu i asta krea diferente dump ilegal. City Inspector sinembargo ta hasiendo su máksimo esfuerso, Bureau City Inspector, pa tene e isla limpi. Pero Minister Durante konferensia di prensa a komentá riba e tema aki ku ta wòrdu trese dilanti hopi riba retnan sosial. Mas tantu bo ta wak tambe ku hendenan ta saka potrèt aki, hendenan ta hopi mas krítiko, ta pone esaki, esaya. Pero laga nos skucha un ratu kiko e minister mes enkargá enkargá ku medio ambiente tin di bisa. Sí. Sera dump. Cheque vai bem, nada? No. No tiene ele? Está ahí sí, pues qué? Esei ta pues e parti, segun Minister Arends, ta desde 2012 diferente departamento di gobierno hunto cu comerciantenan a hinca un documento den otro caminda duna conseho na gobierno riba e cantidad di dumpnan ilegal riba nos isla. E conseho a bira a hiba como nomber Cero Tolerancia. E problema di dump ilegal no ta algo nobo, ta mas bien cu awo tin mas enfoke riba nan, segun e minister. Di otro banda e minister bisa cu habitantenan di Bukutiweg y bisindario ta contento cu dump a cera. Ora puntra e minister e ta sinti cu Aruba ta mas sushi, a cera dump e no por contesta ni un si y tampoco un no, mas bien a comenta cu tin un informacion cu ta tin un cantidad di sushi rond Aruba prome cu a cera dump di Parkietenbos. Men esaki ta loke e mandatario a comenta durante conferencia di prensa. Pero den caso aki. El a papia tambe riba e asunto aki di Aru Parking. Y nan tambe tin un situacion caminda ki ta bisa Aru Parking ta genera 90 mil florin pa luna. Pa luna, awo. Esey, segun mi sende yega ni pa paga nan payroll si no. Ke men ta den un problema serio. E ta yuda si. Ta yuda pero compara di loke cu Otmar Oduber a bay lag'é, papia su malo, papia su bon, e Aru Parking ta draai cen pa yuda Arubus. Kòrda bon, Aru Parking t'ei pa generá cen pa yuda ku baha e subsidio ku gobièrnu mester duna Arubus. Pero den e gobièrnu aki Aru Parking a bira un last pa Arubus, ke men a bira un un anker na pia di Arubus, kosta nan cen i no tin e lei pa back it up. Ke men di bo sabi, no, nos a reactiva Aru Parking. Tantengo bo no pone. E minister a bin ku el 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 a el a los e pero el a dobla camino. Pasobra su partner. Mep no ke. No ke pasobra mep a demonisa. Aru Parking. Aru Parking. Esei a pasa. Esei a pasa. Pero ban skucha minister Ursula Arends riba e asunto aki di Aru Parking. Minister, dos tópiko mi sa si minister ta habrí, no ta relashoná ku e tópiko. Kon nos ta ku Aruparke, minister? Nos ta mira ku e parkeerwachtnan ta trahando, pero nos ta mira yenda ta hañando but, e takelwagen. Kon nos ta ku e proyekto, e entradanan, etcetera? Mi ta kere ku mi a anunsiá desde ku nos a lansa Aruparking ku e Aruparking anteriormente Tabata pa su meta tabata pa kastigá e usuarionan ku no kumpli, dus pone klèm i i asina ki nan takel bo bo outo. E Arupa i pa asina ki nan yuda kubri e buraku finansiero ku tin den Arubus. E Aruparking ku nos a reintrodusí, su meta ta pa trese órden pa loke ta trata parkeo den sentro di siudat. Órden, mobilidat, aksesibilidat, esei ta loke e Aruparking awor aki nan ta garantisá. Su entradanan, e averahe ta riba 90 mil florin pa luna. Un tiki mas e ta kuminsá paga pa su su propio operashon i esei ta e direkshon ku nos kier bai tambe. Mi ta sinti ku e komunidat ta ta sostené i ta kumpli ku nan deber pa loke ta trata E parkeo pagá, ku tin lugar pa mehorashon, espasio pa mehorashon, esei semper tin i esei ta loke nos ta en buska di dje tambe pa wak unda por modifiká. Pero dentro di poko nos lo duna un presentashon pa loke ta trata e promé tres lunanan di operashon i si akaso mester bin modifikashon nos lo tuma esakinan. Pero na e momentonan aki esei ta e datosnan ku tin. Bon, at least awor aki bo ta heba nos bai para si den playa ora bo tin mester. Di biaha nos bai kumpra algo kiko nos tin kaminda pa para. Esei ta bon. Esnan ku kier a ko awor ki nan ta buska un otro kaminda mas leu i hasi e ta bon pa nan tambe pasobra nan ta kanda un tiki mas. Pasobra nan hera nan ke para den porta di e negoshi kaminda nan ta traha anto ora kliente yega un di luga pasobra nan kohe e luga. Awel awor ki nan ta para un tiki mas leu nan ta kana e ta un tiki ehersisio tambe pa nan. Esei ta loke ta Aruparking i Minister Ursell Arends. Mientras tanto tin otro desaroyonan tambe ku ta tumando lugar i esaki ta e negoshinan ku tambe ta pasando den hopi problema. Hopi problema mes i pero i Marco Berlis e ta un un un. pastor, e ta un parlamentario, e ta e ta depende di entrada di pueblo via parlamento, e ta e ta e ta e ta predica palabranan di Dios y haya placa desmo tambe. Un hende asina por cana shop auto nobo. Bo comprende? Anto a koe ta lurbo. A koe ta lurbo? Esaki te. Ta e mangel ta. Koe ta lurbo? Wabo. E ta parse Mister Bean. Gai mangel. Gai mangel ta. Mire, e auto nobo bai compra, ha? Bo ta shop auto cu famia, kende, oh bo. Kai sinta dentro e auto, bo pasa dien lugar. Bo ta mesco Xiomara. Cana shop tu caminda. Y, y Xiomara ta bai haya su busto pronto, no? Di, di, di. E pronto ta baya su busto, pueblo por disidí, pasobra pueblo ta paga ki paña nos ta pone pa ko i un korona tambe mester haya. E mester un korona. E korona mester bini pa E kabes. ta anhelá korona for e tempu ke ta mucha. E nunka sali reina, anto el a keda biba ku e trauma ei ke no a sali reina. Anto ori ki ora ke ta e ta e ta purba bisa un shèrp ku un korona. Awor nos ta bai buska un p'e vast pa nos traha un busto p'e pa ku Pero su mi ta shèrp kere ku su korona. e paña aki no ta keda bon. Mester buska un di na flor, hopi flor. Le fleur. Yenado ku flor. Te men mas o menos uns kos asina ki nos ta bai traha pasobra na Colombia e nan ta komi ta papia ku Gilbert Sanchi. Ora ke kla ora ke kla ke Drikil ke ta bezig kuné tambe aya banda na Bogotá pasobra e ta bezig ku Drikil. Drikil bo bai na Retondo. Di Palm Beach. Retondo di Palm Beach oi? Sí, Retondo di Palm Beach mi sa ta. Net banda di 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 McDonald's ku Wendy's e banda nan. Einan segun mi nan ta pone nan ke nan ke di pone fe ora ku e Reina, e futuro reina, mester a ta na Aruba pa e hasi e inauguracion. Pero esey no a keda cla y di kere mientras tanto Gilbert Sanchez haya un oroplano pa traha den pura di e shen aña di aviacion na Aruba y esey haya prioridad. Ante ora nos tin cu warda un rato pa e drikil Ku mester keda kla pa despues nos pidié si por traha un busto tambe pa nos di Xiomara komo e reina di kultura ku semper kier a sali reina i ta pas delaste un korona ke topa kuné. Pero nos mester traha un konechi, un por ta un shimis yen di flor yená pestá ku le fleur pa e pone. I awor nos ta buska unda nos ta pone, Patrick. Unda ta un bon lugá? Pueblo por disidí si. Mester laga pueblo disidí unda nos ta pone busto p'e. Nos ta bai chèk si. Un kaminda, un kaminda korekto. Un kaminda bon. Ta Pero pas. Marco Berlis ta konsehá abo ku pasobra e ta pasa medida, bati man den parlamento, biba lèker, tuma Grita desmo, for. prediká falsamente den su iglesia, pasobra pastor e ta, e ta imaginá bo un hende ku ta pastor ta bin parlamento kastigá e pueblo ku medida. Ta ki tipo di pastor bo ta anto? Ta kua religion bo ta, ruman? Bo ta kontra e pueblo. Normalmente pastornan ta pro pueblo. Abo ta un pastor kontra pueblo. Falso. Paso, Falso. Ami ta kòrda ku den e e e den Bijbel ta pone ku mester bin ku tantu medida kontra pueblo ku hende no por ni kome na drechi. Ta ki tipo di pastor bo ta? Awor bo a bin dirigí prijs di negoshi tambe. Sí. Awor e ke men ku ta e komersiante ta kulpabel. No ta e a pasa BBO aan de grens. Ta e komersiante ta kulpabel. Anto e ta bisa abo kon bo tin ku shòp pa bo por bo florin por rende. Klaro di bo ta rende tur luna. Gobièrnu atraká kaba, abo ta biba bon, bo ta biba ku desmo i bo ta biba Ku salario ku salario parlamentario di 8300 florin pa Den luna bo den man. bo man. Meki me bo por kumpra dos outo nobo mes. Asina tur hende por biba bon. Pero laga nos scucha Marco Berlis, el pastor, el homber grandi cu tin e pueblo na pecho, cu ta bati nan cu medida, pero bo dianta conta, ruman, bay poco poco tende goza awo, goza awo, pasobra cuando bo vota chubata ki tin? E ta un guy cu ta ni voten tin, anto e ta bin pasa medida riba pueblo, castiga pueblo, Anto despues bai tene ku su kara bonita, e ta bin bisa bo ku e e ta bin guia bo kon bo tin ku hasi pa bo plaka rende. Abo di bo ta rende tur dia pasobra tur tur luna bo ta haya bo desmo, prediká fal kosnan falsu, hendenan ta kere bo i trese desmo pa bo. Anto Bo ta bai tambe den Doscientos trinta i dos voto. Ah, bo ta un gran politico, no? Ey, Dos, dirigi, bo bai tres, cu e nueve. mayoria, e mayoria di voto di derecho di voto na Aruba. 232 voto bo haya. Bo ta un di e parlamentarionan cu menos voto di mep. Imagina bo. Pero bo boca ta grandi, ruman. Si, si, si. Bon, Ricky Hoek tin 135 voto, Eso señor. tambe den parlamento. 135. Eso, si. Ricky, di e hendenan di Rainbow vota pa bo. E hendenan di di como e e LGBT community no a vota pa bo. Anto e e ke men si bo den e caso di Berlies si bo pone dies florin mes di desmo tur di tur luna pasobra mi ta kere kinan su hendenan di iglesia vota p'e. 8000 florin bo no 800 florin na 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 iglesia. Diesmo ta. No dies florin. Pero no ta dies 10% ta? Huh? Ta 10% di bo salario. Well, pone shen. 8000 euro ta gana. Ke ta 800 No, no, e na mester pone. Ah, e ta cobra so. E ta pastor. Ah, pastor no ta pone. Ah, pastor ta haña so. Bon, mi ta kere enton. Esun ku ami ta bai, mi ta pone loke mi tin. Ke men, si mi ta sinku euro mi tin, si ta un florin mi tin, ta sei mi ta tira. Si ta dies mi tin, ta dies mi ta tira. E pastor, e pastor e e e Jairo Maduro, e e pastor e e mi amigo Dakota tempo ya, e kòrda su nòmber awoki, ma si di wak di Polonia. E opcion di playa, ningun ta bisa mi, ey, mi bo tin cu, bo tin cu manda bo pay slip, bo salaris slip kinan, pa nos tira un atraco di desmo riba bo, bo, bo placa. Ningun ta haci. Pero anyhow, Marco Beliz awor ki ta shop auto nobo, ta bai, e ta bai busca auto second hand, ni right, ni, ni RHD. E ta bai agencia caminda busca autonan caro. Esei tabata loke tabata shop ku di. Mi sa si el a kumpr'é kaba, mi tin ku bai tira bista wak si mi ta top'é òf mi sa unda su iglesia ta pa nos ward'é yega pa nos graba su outo nobo i kon su fielnan ta yega siegamente pa tira pa dun'é su desmo tur luna pa asina e por e por kore su outo i for di parlamento e tin 8300 heldo den su man mas telefon pagá, bachi pagá, paña pagá, kleding toelage. Tur esei ta loke e kompai. Wak, no yin zundra ki nan ba ovi. E palabra no ta desmo, ta diesmo. Awor diesmo anto, 10%. Bo tin razon. Disculpa nos. Diesmo, e no ta desmo. Anos ta den mundu di pastor ku Anos di religion, ranka plaka di. Den religion catolico, Jairo Maduro no ta pidi nos plaka. E ta bisa bo. E ta bin ku un sombré, anto E ta e ta laga bisa e bo hendenan pasa. tira loke ta na bo kurason, loke bo por. Si bo tin dies elo, bo tin dies elo. Ah, pastor Daniel Spila. E ta bin ni Jairo Maduro ni pa Daniel pastor Spila. Daniel Spila un ta bin bisa. Pidi plaka. Loke bo kurason, bo ke duna di bo kurason, bo ta bende den e sombré òf den e e e collect. Pero si bo no tin, tambe no tin no. Ta gewoon sak kabes aki, bo ta hasi manera bo no a mira e kolektant pasa. Of segun e kolektant ta pasa asina aki, bo ta bay resa den bo mes. Sak bo kabes, gaya resa, pa bo no duna sèn. Esa ta e trikinan ku nos ta hasi den religion katoliko. Pero abosnan, den e religion di Marco Berlis, aparte ku bo ta dun'é 8300 florin den su man tur luna pa e representá bo, Tambe e ke bo dun'é 10% di bo salario na su iglesia pa e por resa ku bo, prediká ku bo, manera un bon mandado di Dios. Anto den otro banda den parlamento ta pasa lei pa suta bo ku medida. Anto awor ta bin pa bisa bo kon pa bo gasta bo sèn pa bo sèn rindi. Ah, ke obo bo no a pasa tur e medidanan ei, mi sèn lo rindi tòg? Bo a pasa e medida, bati mi! Anto bo por bin konsehá mi kon pa gasta mi sèn. Ah no, tremendo pastor bo ta. Bo laga nos skucha señor Marco Berlis, e parlamentario ku 232 voto Ku ta so. ku ta aprobá medida kontra e pueblo. Ora mi wak Facebook, mi ta wak hopi hende ta papiando di komparashon di preis, bo ta wak pòtretnan ta wòrdu saká di diferente supermerkadonan. Mi ta kere tin un poko mas konsientisashon tokante di esaki i mi ta wak hendenan ta diskutiendo konstantemente riba e tema aki. Den lus di esaki mi kier a papia un tiki mas tokante di kanasta básiko. Mi a papia den diferente artíkulo tokante di esaki i mi ta kere ku ta importante pa pueblo sa kon pa usa e toolsnan ku ta disponibel for di hopi tempu kaba riba lokual ta e departamento ekonómiko. Mi ta papiando kinan di e app di kanasta básiko ku yama Kòntròl di Preis. Bo por download e riba Google Play òf tambe riba Apple Store. i asina ei bo tin un diferente opshonnan ku bo por usa pa asina ei bo por kontrolá e produktonan pa bo mes. Mi ta kere ora nos hasi esaki, esaki ta trese preshon riba lokual ta e negoshinan ku ta bezig ta overprijs nan produktonan i asina ei tambe ora ku bo ta bot'é riba Facebook e ta trese un preshon i bo ta wak klientenan lo bai pa e lugar ku tin e mihó prijs. Si nos hasi esaki nos tur huntu mi ta sigur mas konsientisashon ta bin i hendenan lo apresiá esaki i lo bai kumpra na e negoshinan ku ta mas ekonómiko pasobra esaki ta hasi ku e plaka den bo kartera ta rende hopi mas. Ora di nos por usa e app ki dor di download e manera ku mi a menshoná kaba. Tin 20 kategoria di produkto den e app aki i bo ta haña un pòtrèt huntu ku e kategorianan aki. Ora bo klik riba e kada un di e iconsnan aki bo ta haya e ora ei ku e diferente markanan di e produkto. Bo a bisa por ehèmpel si bo ta haya aros bo ta haya mi ta djis bisa algu 30 produkto di aros anto 30 marka anto bo ta haya e diferente kontenido tambe bo ta haya e diferente pesonan tambe i tur tin nan preis máksimo poni su tras. Esaki ta pa yuda kada konsumidor pa sabi kuantu e e negoshi mag di kobra pa lokual ta e produktonan aki máksimamente. Pasobra ya kaba nos ta haya dor ku mi a skibi diferente artíkulo, mi a buta diferente Facebook post, mi a haya hopi reakshon i tin hende ta pidi mi pa chèk pasobra tin sierto supermerkadonan ta hopi hopi karu. Anto mesora mi a tuma kontakto ku e departamento konserní, ku minister, anto a bai kontrolá e produktonan di kanasta básiko aki i inmediatamente a korigí e abuso ku a tuma lugar. Anto esaki ta algu ku pa pueblo sa tambe ku gobièrnu ta respondé, ku nos ta komo sirbidornan di pueblo nos ta atento pa esaki, anto inmediatamente si bo kontakt nos, nos ta tuma pasonan mesora pa esaki wòrdu korigí. E ta importante pa bisa tambe ku tin un opshon den e app tambe ku yama Makuto di Kompras. E Makuto di Kompras aki ta un lista ku ta kontené un kantidat di supermerkadonan, nan ta menshoná nan nòmbernan, i tambe un kantidat grandi di produkto ku no ta den e kanasta básiko i kiko nan kiko DIASI ta hasi ku ta e departamento ekonómiko, nan ta buta e preisnan ku nan ta kobra pa e e produktonan aki i nan ta highlight e preisnan mas ekonómiko esunnan mas karo tambe. Ke men abo komo konsumidor e ora ei por wak ku gobièrnu, e departamento ekonómiko ta provee un lista ku ta duna bo un bon idea kual supermerkadonan ta mas karu i kualnan ta mas ekonómiko. Tur esaki riba e app di DAC. Algo, un app ku ta fásil pa baha, mi ta kere den e era aki nos tur tin un smartphone, e ta fásil pa baha e app aki ku yama Kontrol di Preis. Anto ora bo ta usa e app aki bo ta bira mas konsiente tambe kiko pa kumpra, na unda pa kumpr'el, unda ta mas karo i unda ta mas ekonómiko. Lokual si mi por a opservá ora ku awe mainta mi a habri e app aki, ora mi a wak e makutu di kompras aki ta ku e último update tabata den kuminsamentu di yüli i for di kinan mi kier a urgi gobièrnu di Aruba, esta e departamento ekonómiko, pa update esaki mas frekuentemente mirando e diferente desaroyonan tambe últimamente. Nos, mi ta kere pueblo, ami mes lo kier wak e kambionan òf e preisnan, kiko nan a bira, kuantu nan a bira, pa asina ei tambe pueblo por tin un bon idea unda pa kumpra, ken a baha preis òf ken a mantené preis, etsetera, etsetera. Esaki ta algu hopi importante i p'esei mi kier a trese awe dilanti pasobra mi ta kere ku un pueblo bon eduká, Un pueblo ku tin diferente toolsnan, den e kaso aki e app di Kanasta Básiko ku ta asina amplio, ku ta duna bo asina hopi posibilidatnan pa kontrolá preis, pa kontrolá supermerkadonan, asta e ta duna e produktonan ku no ta den e Kanasta Básiko, bo por wak ken ta mas karo o mas barata, e ta duna bo e manera pa bai shòp na e lugar ku ta kombiní bo mas. Compadre, masha nechi bo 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 versenan bunita despues cu bo a cabi castiga e pueblo pasando medida. Bo tene Pascal a splica poco di ora cu el a yega aeropuerto kico nan a haci cune? En paga 7%, el a paga 100%. Pasobra bo gobierno Marco Berlis, bo gobierno ladron cu ta castiga e pueblo, ora cu bo yega aeropuerto ya, gobierno ta bisa bo 7%, Pero bo ta paga 7% Chubato, pasobra abo ta pasa, anto bo ta bo ta haya un chupadó ku ta bin buska bo te na pia avion pa saka bo via VIP room pa bo pasa bai i hera bo ta skip duana, ya, hera bo ta skip duana, anto bo ta paga nada, bo no ta sinti nada. Pero otro hende si ta sinti na momento ku nan yega, anto ora ku bo a kere ku bo gobièrnu ladron Ku abo ta aprobá por ehèmpel 7% BBO aan de grens, na frontera, ora ku bo a kere ku bo a bin ku un resibo di shen dòler, anto lo mi paga 107 dòler na final, òf shete dòler, sorry, 107 no, shete dòler, anto bo a faya. Bo a faya, pero abo ta paga e koni pa soportá ora bo yega ku bo keiromentu, pasobra abo, abo, ken ku bisa ku ami no ta bai Palatino òf ami no ta bai tal kaminda? Abo ta bai pa nan. Abo ta bai pa nan. Bo meta por ofresé. Ami ta bai na su lugá. Ami ta bai na su lugá. Ken? Bo ta bai sta kei rònt mundu ku plak i pueblo asta ora un hende nenga, abo ta mesora bo ta sintá den stul di avion pa abo bai na su lugá. Nos tin bo dor en dor pasobra nan meta kontra nos. Bo ta skapa un biahe. Anto, ora bo yega, probablemente nan tin buska bo, bo ta haya e chupadónan di gobièrnu ku ta bai buska hende, ta pia avion, tres'é, tres'é bo, pasa bo via VIP room. Koe bo, nan meta koe bo maleta, pas'é, nan ta ni pasa duana, kontrolá niun mashin, manera un bon rubiano ta hasi. Anto bosnan ta bin hunga manera awor ku bo bin bisa no, bo tin ku bai chèk e kanasta básiko esaki, kanasta básiko esaya, e e ko, i awor bo no por kere 100% tampoko den ekonomische zaken pasobra e gainan ta bai ku outo bai sinta bebe den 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 e supermerkadonan lugar di hasi kontrol. Nan bai kontrolá e produkto su sabor. Nan bai chèk e serbes kon kita smak. I kere mi, nan e e nos a pidi e direktora pa hasi trabou di dje pasobra e no ta bunita pa e departamento ora nos a ora nos a realisa ku e number dje outo ei ta pertenesé na Economische Zaken. I nos a komprendé ku e direktora a hasi trabou di dje tambe. E ta hasi trabou di dje i el a el a reakshoná tambe ariba e parti aki i el a gradisí tambe pa e E pueblo ku ta hopi Pendiente. pendiente pa e tipo di konan aki, pasobra fi pueblo nos a haña koki e hendenan dje banda a bisa ku nan ta prome biaha ku nan ta mira e hendenan aki ta bebe ora di trabou i nan a kuma komprende ku e outo tin GPS tambe. Awel. Men i nan ta bisa kafó kuantu tempu. Ta kon largo e kontrol tabata. Den un supermerkado chikitu asina aki Mini den market. kurason di Madigi Kavel. I men esei te anto ya. Tambe na modo di bisa nos ta paga un parlamentario dies i pico mil florin di salario pa e bin bisa nos ku nos tin ku download un app di gobierno. Anto e mes ta bisa, e mes ta bisa, e ta asina estupido, e mes ta bin bisa, ah no pero fe yuli no no update e e app mas. Ke men e ta manda bo hasi algo i e mes ta realisa ku loke ta manda bo no ta kuadra paso e informashon ta bieu. I ainda komersiantenan ta wardando e loke bo gobièrnu anunsiá E di seishen. 600 produktonan ka baha preis. Te awe. Imaginá bo, tin di nan ka baha ku seis, subi ku shete. Pasobra BBO na frontera ruman. Ke men bosonan ta papia di e baha baha 6%. Pero bos tin miedu di bisa ku ora ke yega e ta paga shete. Bos ta bisa esei. E pida ei bos ta laga afó. No ta kumbiní bosnan. Juist, pasobra no ta kumbiní bosonan. Bo ta yega na aeropuerto, ora bo a kere ku bo bin un resibo di shen dòler òf mil dòler, anto bo ta paga 70 dòler riba e mil dòler ei, bo a faya. Bo a faya ruman. Pasobra bo tin paga hopi mas. Nan ta hasi un kalkulashon, esei ta, i bo por kulpa e duana, pasobra un te ta hasi, e ta su trabou, a base di loke gobièrnu a pone, o gobièrnu a introdusí e sistema, anto e total kiko, nan ta kohe shen dòler ku kiko mas, ku esei, ku pon, e kita aki pone ya, anto e suma ei, e ora nan ta pone e invoerrechten. Anto ora bo kaba ku e invoerrechten, nan a kobra bo esei, etsetera, ku e suma total. E ora riba e suma ei nan ta bolbe dar bo shete mas riba e suma total ei. Anto e ora ei kohe bo ta mata bo ta e kos ei ta mata bo ta mata e pueblo brother. Anto esei beliz mester papia. Kon nan ei beliz mester papia? No papia awo! No papia despues ku bo ta den oposishon ta grita hunga un pasobra loke bo ta awor aki. ta un politico falso, un profeta falso. Marco Berlis, profeta falso. Den misal di pueblo, bo ta haya cantica nei. Bai cheke, bai cheke, bai cheke. Den misal di pueblo di Dios, bo ta haya cantica nei. Mi ta kòrda ki number e cantica ta. Por ta Pastor Jairo Maduro bo bisa mi ki number of Pastor Daniel Spila of Jairo Maduro na Santa Cruz, bo bisa mi kon yama e cantica. E yama, e ta Juan Bautista, profeta falso. Pero na Aruba nos tin Marco Berlis, profeta falso. Profeta falso. Nos tin canta pa bo den misa, mi ruman. Paso bo ta un profeta falso. Priminti un co, papia un co, haci otro. Bo ta comprende? Bo ta pasa medida, bati e pueblo aki. Anto si bo tin bisa mi, no, pero bo ta download un app. E app no ta dami descuento, ruman. Anto bo ken bay core rond Aruba bay cumpra producto, ken ta paga gasolin? E gasolin cu bo ta subi tur luna? Anto bo ta bisa mi, no, bo tin ku bai playa kumpra aros, bai nort kumpra karni, bai San Nicolas pa fruta mas barato, anto e konta ki gasolin. Mi ki ki bo ta bezig kuné ruman? Ki bo ta bezig kuné? Tin bia Wouter Vos defuntu a siña nos, mihó bo keda keto, pasa pa chambon, ku bo habri bo boka i konfirmá publikamente ta kon chambon bo ta. Pero abo ku ta biba riba plaka di pueblo, abo ta biba riba plaka di pueblo, Nos tin esnan ku so abo traha o no traha, bo ta djis bin parlamento, bla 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 bla, blaf un tiki i bo a kobra 8300 heldu. Bo ta bin defende mep, pasa medida, sostene mep, bin defende mep ariba su kastigo riba e pueblo, etcetera. Pero, pero eyfo tin komersiantenan ku mester traha tur dia pa nan paga nan koriente, paga nan awa, paga nan trahadónan, Paga belasting, paga tur kos, BBO, etcetera, etcetera. Awel, e komersiantenan ei, bo tin ku skucha nan. Pasobra nan si sa e doló, kuantu doló galiña ta pasa pa pone webo. Esei ta un dicho ku bo tin ku hinka e bon den bo kabes. Abo ta pasa doló manera e hendenan ta pasa na Aruba. Abo tin diesmo, wak mi siña awor. E no desmo, ta diesmo. Ba bisa bo ora, diesmo yama. Ba bisa mi? E tin diesmo, abo tin haya plaka di diesmo i bo ta haya plaka di parlamento, bo telefon ta pagá, bo bachi ta pagá, bo dashi ku bo a pone awor di blou tambe ta pagá ku plaka di pueblo pasobra bo ta haya kledingvergoeding. Bo ta haya telefoonvergoeding i mi sa ki vergoeding mas bo ta haya. I plus bo ta haya bo diesmo tambe komo profeta falso. Na certified caminda bo ta predica aparentemente. Y ora bo biaha bo ta 450 dollar pa dia. Pa dia y pa despues bo drumi hunto cu bo coleganan. Drumi den tres pa bo no di gasta e placa bo spare pa bo bay vakantie cu famia. Puya otro den camber biba den holo basta bo spare 450 dollar. Mira ta sinberguensa bro manera bro. Bo ta bira den un aire contamina imagina bo Ricky los un biento bo ta den dje bo ta no. Dies pa bo spaar pa 450 dollar. Kòrda un amo manera hende ta vrede dakotero lòs un koi pasobra e ta e ta kome bon no. Kome bonchi. Ah e dal un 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 erwtensoep na Hulanda ya drumí den e kamber ei ta kon lo bo hasi ah ku asta spierta bo ta spierta pasobra ora ke lag'é bai ku e ta zona masha duru mi. Ai no aspita amo. Pero asina ku ta bai pero skucha. Scucha dolor di e pueblo aki. Scucha pueblo di e comerciantenan. Profeta falso! Scucha ki pueblo ta papia cu bo. Scucha di bo pueblo. Esaki ta pueblo. Tur dia nos ta bezig, ya bo mes sa. Kada bes nos kumpra un produkto, e produkto ta subi i nos tin ku subi e preis kada bes, bo komprendé? Awo nos a wak señora ta habri tin dia di mainta. Te atari. Dikon señora tin ku hasi esaki? Ya, pa nos akumulá sèn ku nos por kumpra nos produktonan, pasobra kos ta hopi keto tambe, situashon ta poko fasioso i nos tin ku habri pa wak pa nos buska nos benta di dia. Na ki ora señora su negoshi ya kaba ta habri pa asina sirbi pueblo di Aruba? Seis or. Ah, nos tin ku spa skòmbel den nos ashtray. Pa nos akumulá sèn pa nos kumpra nos produktonan. Kiko si. Ke por yega, e sèn por yega, lokual nan ke kumpra. Awor señora ta mira hopi biaha ku ta mamanan ku dos tres yu na man ta bin i e ta un lucha pa nan por logra kumpra sikiera un kipashi pan, un bleki riba rèk. Nan ta kumpra si segun nan sèn ta yega. Awor kiko señora tòg ta sinti por bin un kambio pa asina aliviá e situashon fastioso aki? Kambio? Mi no sa ki kambio por tin. Mi sa ki kambio por bini. Ya, nan tin ku ahustá e preisnan ku nos por wak i nan pone un un preis ku nos mag bende, un kontrole. Un kontrole. Señora ta wak tòg ku si e situashon sigui asina aki, e preisnan di e produktonan den negoshi lo bai bolbe subi un bia mas? Mi ta kere ku si, segun bari di oil subi, kosto ta sigui subi. Kiko lo ta señora su rekomendashon na komunidat di Aruba i na e basina tòg purba sobreviví kada luna mirando ku tin hende ta kobra nan salario i den ménos den dos dia nan salario bai? Mi na sa Na kiko nan ta gast'el, pero nan ya nan mester ta mas konsiente i nos a bisa hala faha mara. Awor pa loke ta señora mes, e señora mes ta kalkulá produkto, hinka tur kos nèchi den otro pa e negoshi por draai optimal tur dia? Klaro ku si. Mi tin ku zòrg p'esei pa. Wak kiko mi ta bende bon pa pone den e negoshi. Lokual mi no ta bende bon mi ta hala un banda. Si no ta hot item mi ta mi ta zorg pa mi tin. Esei ta Lativa. Winklar, toch? Sí, Winklar ta. Famia Toko segun. Famia Toko. Mientras tanto shownan e kantika yega, e kantika, e kantika, e kantika ta e kantika di Juan Bautista, ta number 88 den misal di pueblo di Dios. Anto e e ta bisa ki nan. Sa ki Marko no sa, so Marko ta un otro religion. Sí, Juan Bautista profeta straño, pero nos ta dedik'é na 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 Marko Berlis, e ta profeta straño. Esaki ta. Marco Berlis profeta falso na bo lana di kamel ta kombini bo ta kome dalakochi so ku miel. Ambo. Bo ta bai misa bo ta kanta si ruman. Mi tabata bai no. Mi ta bai misa. I bo ta kanta manera mi ta ripará aki. No mi ta kanta pasobra esaki ta kantiga no nos ta kanta den misa. Obi bon. No bo dediké na Marco. Sí, pero como profeta falso. Ba cambia e letra, ruman. Sí, m'a cambia e letra. Ba cambia e letra di profeta straño pa profeta falso. Di un misal pa un iglesia di profeta falso. Pero esei te, ruman. Pero esei sigui castiga e pueblo. Pero tin mas comerciante, Marco Berlis, cu tambe. Ta struggle. Ta struggle, tin doló. Pero abo ta biba bon. Abo ke pa hende nan bay cumpra smartphone pa nan baha e app. Pa kontrolá e preis di kanasta básiko ku segun bo tin mas ku un luna ku nan no update e. Esei ta nèt e loke mester awor pa wak si e preisnan a kambia ku e medida pisá ku bosnan a pone riba e pueblo aki. Esei e ta. Pero Hesus bo di kalor man. Marco Berlis ta buska bo. E kier bo bira miembro di su Misa. di su iglesia. Pero bo tin ku duna 10%. Bo tin ku manda 10% di bo salario. No, e kier bo skuchi. E kier, e Plaka. kier, plaka e kier. 10%, diesmo. Di bo salario. Enta basta ke ta kit'é na belas dje banda, ku medida, anto e kier bo entreg'é na su Di bo iglesia salario tambe. tambe, diesmo. 10%. Pero laga nos skucha mas komersiante ku tin dolor, rumannan. Esaki ta komersiantenan chikitu, esaki ta e wes i lomba Di nos ekonomia. Di nos ekonomia. Caba, bo ta tuma medida tras di medida, pero mester tin un otro forma cu por alivia e pueblo of. Kita e peso? E peso ta, e peso ta grandi. Realmente e situacion ta hopi erg. Mi mes mi tin mi trabou ocho ora, pero e salario minimo cu ta cobra ya no ta yega mas, no. Antes mi ta kòrda nan ta papia ku hendenan di afó ta traha dos trabou, pero mi ta kere ku awor ki ta mi tambe mi ta struggle, mi ta keda struggle ku un solo trabou, no pasobra manera e tur kos ta karu, e e situashon ta realmente fastioso bo sa, ami ta imaginá e personanan ku ta kobra penshon por ehèmpel bo. Botica mes, mi ta supone, of mi ta kere, Pasobra e ta pasa ku mi mes ku ki ora mi tin ku paga pa remedi anto e cosa e. Situacion ta fastioso. E ta ègt. Ami no sa kiko mas pa wak kon kon mi ta bai sa mi mes pasobra si bo hasi un prestamo un lening mas den debe bo ta hinka den bo kuro mas bo ta hinka mas debe bo ta hinka bo kuro paden. Ya, ban spera ku kos por drecha no. Mi ta bisa ku ta aki na Aruba so situashon ta asina, pues esei ta mundial tambe no. Pero ya. Kos por yendo ku man. Korekto. Wèl, bo sa, ya ta mi opinion no, mi ta kere gobièrnu mester tin otro forma. Ku por tuma medida pero un manera ku e pueblo no ta wòrdu afektá fuerte den su kartera. Mester mas kreativo, bo sa, manera ku wak ami no kier bai muchu bisa den politikeria ke koni pero algu mester wòrdu hasi man, algu mester wòrdu hasi. Pa trese un solushon. Claro. Ah. Mira, ese es un desastre económico. La gente estamos pasando mucho trabajo con eso. Eh, el, los, los precios varían en varias partes, pero hay unos que exageran. Eso es un problema serio que tiene ahorita la comunidad de Aruba, te lo juro. Y sinceramente, como tú dices, todos los precios van subiendo y subiendo y subiendo y no hallamos qué hacer. Ya el sueldo no nos alcanza para nada. Hay que buscar diferentes sitios porque en todas partes no está tan, pero hay sitios donde está súper caro, ¿entiendes? Se, se, se exceden con, con, el precio de las cosas, del producto. Y Aruba no tiene buen trabajo ahorita de, como antes, que había bonanza, había, no, está un poco malo y entonces nosotros los, los más necesitados nos, nos lleva eso a la, a la situación que estamos ahorita viviendo. Por la parte de la economía de Aruba, que de verdad, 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 los precios están subiendo, sinceramente, y no, no hay una solución, no vemos solución, no, no, no encontramos salida. Pues. Es lo que yo te puedo decir por eso. Yo te voy a decir algo, ellos tienen que ver eso. Ya vienen votaciones. Acuérdense del pueblo. Acuérdense del pueblo para que el pueblo se acuerde de ustedes, porque el pueblo no se olvida. Yo te digo que es así, pues. No, la, la, la economía en Aruba no está buena no está buena y ellos son los precursores de eso, ellos tienen que ver eso, ellos tienen que, que por lo menos ayudar al pueblo, pues, ayudar al pueblo, que no se olviden del pueblo porque el pueblo es el que le da los, los votos a ellos, ¿entiendes? Y entonces, imagínate tú, que estemos abandonados por los gobiernos que vienen, ¿dónde vamos a parar? ¿Dónde vamos a llegar? Es la pregunta que yo me hago y es la pregunta que todos hacen. ¿Dónde vamos a llegar? ¿Entiendes? Padres de familia por ahí, tal, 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 no hayan que hacer porque la situación se está poniendo súper mala. Y, y usted tiene que hacer más de dos trabajos para cons conseguir sí, sí. un bien sueldo. Sí, claro, tengo que ir por aquí, por allá, por aquí, para más o menos llevarnos a, a, a un nivel que más o menos uno se pueda ayudar. ayudar. Ke men, bo a komand'é, no? Esaki ta e hendenan, esaki ta e hendenan den pueblo, esaki ta e pueblo ku Marco Berlis no ta kana skucha nan. E ta djis, bo mes sa, para tira ko, defendé mep, defendé gobierno, kiko, pasa medida. Esei ta loke ta hasi, pero bo no ta skucha nan ta kana den pueblo, skucha e dolor, etcetera, di e pueblo ku ta ekspresá públikamente kon nan ta mira e situashon aktualmente riba nos isla, prinsipalmente prijsnan ku a bira impagabel. I bo ta kuminsá menshoná ku na yüni binti binti tres, na yüni, ya ku nos na ougùstus, dos luna pasá, e bestaansminimum segun CBS, Centraal Bureau Statistiek, un adulto mester 2541 florin pa e por sobrebibí. Bestaansminimum. Un adulto i un mucha mester tin 3303 florin. Dos adulto mester 3831 florin pa biba. Dos adulto, un mucha, 4574 florin. Adul dos adulto i dos mucha mester 5336 florin. Ke men, si un hende awe su entrada ta ménos di 2541 florin, pa lei e por sobrebibí. E por sobrebibí. Ke men, ora bo stopa Marco Berlis, duna e sifranan aki. Bisa chubato ki bo ta papia. No papia, hasi! Hasi bo tin ku hasi. Zorg pa e prijsnan baha, buska un forma pa baha e belasting pasobra boso ta wak, no ta e prijs ta karo. Gobièrnu a pone demasiado peso fiskal riba e pueblo. Esei ta. Awor, mi ta komprondé, esaki no ta kulpa di belastingdienst. Belastingdienst tin ku ehekutá desishonnan polítiko, ku e polítikonan disidí den parlamento. E reto no ta e belasting. E reto ta, boso gasto ta muchu haltu, bo tin ku bah'é ruman. Boso tin ku baha boso gastonan. Den negoshi, ora kos ta fregá, bo tin ku baha bo gasto tòg, si no bo ta bai bankarota, bo tin ku baha bo gasto. Baha bo gasto. Ora kos ta mihó, bo ta subi bo gasto, tanten bo tin ku baha bo gasto. Den tur negoshi asina, pero den gobièrnu no. Kos ta fregá nan ta oumentá e gasto. Bin ku mako, tuma mas hende na trabou. Bin ku lanta fundashon pa gobièrnu supsidiá e fundashon. Anto ken ta den e fundashon? Henter famia. Ke men, boso ta fout bezig. Boso ta fout bezig i e pueblo no por wanta mas. Unda nos bira den pueblo hende ta bisa nos, nan nan ta te aki, nan ta kasi hoga. Awor bo kabi skucha tres persona papia ki nan ta hende ku nos ta piki kon riba kaya i nan ta papia di nan kurason. E plaka no ta yega, pero e politiconan aki no sa pasobra nan ta rondona di chupadornan rond di nan cu ta bisa nan, ey, tur cos ta bon, duro, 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 nos ta bayendo bon, tur cos ta bon. No, cos ta bon pa boso, pasobra e coordinadornan ta cobra nan salario, cu un salario cu nunca di nan bida nan ta bay den sector priva, plus 25 por ciento riba dje, di chupador toelage. Pasobra tur coordinador na. Derha, nan ta pone un chupadó toelage pa nan, 25 por siento riba nan salario. Ke men, tokó ruimo. Awor klaro, e ora abo ta bai riba Facebook bisa, no, kos ta bon, ta pueblo ta kulpabel, ta pueblo ta sali, ta pueblo ta gasta, ta pueblo ta kiko, ta pueblo ta bai ku vakansi. Ruman, segun mi bosnan tin un deskonekshon hopi grandi ku e pueblo aki. Un deskonekshon hopi grandi. Segun mi, boso no ta sali den pueblo. Anos ta sali den pueblo. Anos ta papia ku e pueblo. Pero bosnan ta skondí den kokolishi, kuidá pa yen bodyguard ku polis ku kiko, anto boso no ta sali afó. Ni entiero boso no ta bai mas, pasobra boso tin miedu di haña lastrá. Pero kere mi, e situashon kada biaha ta birando mas pisá, mas fuerte, mas duru, mas mas kompliká pa hopi hende. Ku e hende no ta kontento ku boso. Bo skucha ke e persona bisa? Bo a skucha ke e persona bisa? Un djis ta elekshon. Kòrda riba e pueblo, pa e pueblo kòrda riba bo. Pasobra si no, boso tur dos ta mal pará. Ta papiando di mep i Rais. Tur dos ta mal pará. Pasobra Rais ta bo mira wak, no, ta mep, ta mi. No. Samen uit, samen thuis. Pasobra ora di pasa e medidanan ei, bosonan tambe bati man aprobá, tòg? Bosonan tambe bisa voor! Boso bisa pro! Awel, nan a pasa. Ora ku sektor privá, ora ku ekspertonan, hendenan ku skol, pasobra nos tin un ministro di finansa ku no a studia finansa. E ta un hurista, bij gratie God. Pasobra ni ni abogacia en bai tampoco. E ta gewoon un hurista bij gratie God. Ke men ora ku expertonan, hendenan ka studia cifras, a taha gobierno, a bisa ey bosnan ta bai causa un problema grandi den economia. Boso no kier a scucha toch? Boso a pas'e toch. Awel, awel a pasa. Awor hendenan no por biba. Awor ki awor bo ta un parlamentario i bisa bo no, download e app, esei ta solushon. No ruman, no mester download e app, abo tin ku kambia e lei ku bo a pasa ei, pasobra e lei ei ta funesto. Bo ta mira e kaba, tur kaminda preis a subi. Awor bo bisa mi un komersiante por ta malu, tur ta malu. Pasobra ora bo mos Speed tin un supermerkado, ami tin un supermerkado un poko mas pariba di Speed. Speed a disidi di hisa su preis, ami no hisa di mi, tur hende ta mester kami tòg. Ke men, e koe hisament di preis i kulpa komersiante ta un bobedat, pasobra si e komersiante hisa su preis ta kuminí gobièrnu. Gobièrnu ta alan blei, pasobra BBO ta subi no. Si e pen ke kosta un florin, awor Speed pa malo pasobra ta avp e ta koe e preis di se un sinkuenta, pasobra Speed ke laga mep mustra malo, e tin ku paga shete por siento riba un sinkuenta. Ke men pa Su prijs- belastingdienst e ta e nan ta alang blei, boso tur hisa boso prijs. Su prijs ta poni p'e kubri su gastunan. Pesei ta. Pesei e ta bende asina. Pa e kubri su gastu di koriente, su gastu di belasting, su gastunan di esaki, gastu di esei, awa, Korekto. telefon, trahadó, lening di banko, tur eseinan. P'esei e prijs di dje ta asina. Pasobra ántes, pa bo sa komprendé no, no laga e polítikonan ki pasaba un seis por nuebe. Anos ta bisa bo kon manera ke ta. Skucha, Speed Andrade na Kampeon Self Service mester kumpra produkto. Ora e ta bai ta kumpra produkto, anto ora abo bai kumpra, bo bai kumpra maishi rabo, e momenti e ta kobra bo BBO. I e momenti e ta draag e af na demp e pago di e luna di BBO. O gobièrnu bisa, no, hè, mi tin purá pa e plaka. Na momento ku Speed import'é. Momento ku e bisha e waf. E yega waf, e ora bo ta paga BBO kaba. Of aeropuerto. Ta pag'é adelantá. Ku si bo bende maishi raba of no, bo pag'é kaba. Si e señora ku ta ku ta pone kor riba shelf hasi un fout, laga e sako kai plama, BBO bai kaba ruman. Plaka pèrdí esei. Anto despues abo tin ku bai handle ful bo administratie, bo bo mand'é pa nan, mesko bo ta ora bo ta hasi bo bo konan pa despues nan na bo restitutie, e ta bini un style di restitutie ta. Segun nan bo ta haña bèk. Den nomber di Dios, aki un par di tempu, lunas, aña lo bo haña bèk kalke dia. Of nan ta nan ta nan ta verrekenen ku bo debe. Pero loke mi ke men ku bo ta, antes Speed lo a fia mil florin na banko pa e kumpra e maishi rabo. Awo e tin ku fia mas pasobra e tin ku paga e BBO adelantá. Antes e mester a paga belasting adelantá, ta ora e bendé e ta pag'é. Awor e tin ku pag'é adelantá. Ke men e tin ku bai banko fia sèn. Pero mep ta kampion pa pidi tur plaka adelantá siento ku nan no nan no ni derecho riba dje ainda. So Nairo sta asina nan hasi bia pasá ku ku Freddy Rafini tambe. Kaminda pero nan ta kampion pa buska plaka pa loko desesperá. Dividend adelantá. Adelantá. Asta na Elmar nan hasié. P'esei awe Freddy Rafini no ta ei mas. Paso e tempu ya mep Nel. A bay pidi dividend adelantá. E di ku no, mi a bisa nos ta na binti binti, e di na mi dividend di binti binti un. Bon sa mes si ta bay tin koriente ta binti binti un. Pero bo ke bo ke ganashi di miyones kaba di dividend. El a dal den un Freddy Rafini di ku ne e pen ki mi ta firma nada. Anto e ori nan a kore ku Freddy Rafini. Asina ku a bai e tempu. I asina pasa tambe ku Meneer Henriquez na Banko Sentral. Ami ta tei, ama puntr'é i ami el a bisa, Tanten ku mi tei, e pen ki no ta sali firma nada. Juist. I de rest, de rest is history. E mester a bai. Rob Henriquez di Centrale Bank mester a bai. Pasobra e no kier a kumpli ku Nel. Ke men, mep ta kampion, nan tin un historia di e kon aki. Pasobra nan ta haragan pa plaka. Pero nan no ta tene cuenta cu e pueblo. Wak, tin un co cu riba papel, bo por skibi masha facil, tende, nos ta coy aumenta belasting, cla. Riba papel, tur co bo por skibi riba papel, facil. Bay ehecute, den ehecucion e ta bira un problema. Awor nan a bay gaba den parlamento cu, ah bo, e ultimo luna aki BBO a subi cu 30%. Ke men cos ta bay bon. Nos a haya mas placa den. Berdad! Berdad. Pa nan fiesta. Berdad, bos tin rason. Bos ta hañando mas plaka na belasting. Pero mi ta bai duna boso un notisia. Boso a empobresé e pueblo. Esei tambe boso mester bisa den parlamento. Gobierno haña mas sèn p'e gasta, p'e djòdje kuné, pero e pueblo bira mas Ta pober. di unda pa kere plaka ta bin di Merka? Ta di Di unda nos pa ta kere bin. plaka ta bin di di Kòrsou? Te pueblo di Kòrsou? No, te pueblo aki, aki, e pueblo aki. Ba saka plaka di ekonomia ku e komersiante por a invertí, por a kumpra mas produkto, por a. Awor kin tin e koima? Duna oumento na su Awor ki no, trahadónan. bai kumpra un outo. Bai kumpra un outo bo por kumpra di kimi kimen. Bo bai kumpra un outo nobo awor aki, nan ta bisa bo, aha, kua outo bo ke? Den buki bo ta mira e ruman. Den buki nan ta mustra bo. Ah, ah, bo gusta e model aki? Ki bo kere? Kòrá, bèrdè, gel, bruin, shinishi, blanko. Ah, e koló ki bo ke? Bin ku 70% na man. Pone bo plaka na bai banko fia sèn, paga e agensia, e ora nan ta bestèl e pa bo Aki aki tres tres luna luna. ta yega. Paso nan tin e sèn pa bai schiet voor pa pone outo despues pa keda sin bende, nan mester paga baby on de grens. Bosnan a kibra ful e forma di hasi negoshi kinan. Masha poko negoshi awor ki tin stock. Unless kuminda. Si bo ta ku bende mesora. Pero kono ku bestel, no, paga kinan nos a bestel e pa bo. Pasobra niun hende kore riesgo ei mas. Kimen e ta un problema serio. Ban mira kon nos ta bai sali for dje tiki tiki. Pero e ta kousando i mi ta sinti ku e hendenan ki mi ke sa nan no ta mir'é. I òf nan no kier mir'é. Mi no ta comprende mucho bon con esey ta hinca den otro, pero algo structuralmente no ta canando. Y pueblo ta tur caminda. Unda nos bira, hende ta zundra cu e situacion a bira a bira hopi duro, nan no ta hale mas, hendenan no tin cen, ke men e ta un un coco nos ta bay sigui di cerca. Den otro informe, nos ke bisa algo mas ainda riba e reunion di parlamento recientemente ei, caminda cu a no a caba na nada. Ni un reunion pa papia riba raft, e reunion caba. Prome ronda, nan a cabe. Nan bay pa tweede ronda, un por a vota, nada. Ke men, a bin un mocion of lo bin un mocion of tabata planea pa presenta un mocion di Miguel Manzur etcetera, pero nan a para e reunion. Ke men e mocion nunca a pasa y no tin fecha pa reunion. Pero si bo analisa e reunion di anteayeri den Parlamento, caminda Minister Presidente Evelyn Wever Croes a informa Parlamento di desaroyonan relaciona cu e deliberacionnan cu ta tumando lugar ainda pa loke ta refinanciamento di e debe di Covid pa cual mester tin un acuerdo pa luna di october proximo, Realmente tabatin hopi pèrdèmentu di tempu, diskushon dominá pa gritonan polítiko innesesario i ku no a kondusí na un direkshon di e reunion ku lo por ta benefisioso den e asuntu aki, ya ku ta papia di un diferensia di un suma di kasi 30 mion florin pa aña. Skucha ki mi ta bisa bo, dor di no aseptá e raft, dor di no asept'é, Pais Aruba deliberadamente ta bai di acuerdo pa nos fia sen contra un interes halto cu Hulanda y e lo costa pueblo 30 miyon florin pa aña. Pa politico no ta contento, pero nos di pague, nan ta pague, nos di pague. E lei di Rijkswet Aruba, Aruba Financieel Toezicht, RAFT, ta un asuntu ku práktikamente ta manehá prinsipalmente pa Prome Minister personalmente, ya ku na tur momento ku el a bai Hulanda pa firma e akuerdonan ku entre otro eks sekretario di Estado esta Raymond Knops i tambe sekretario di Estado Alexander van Huffelen i por loke ta e lei aki e tabata su so. Awor ta kulpa tur hende. Ta bo bai ruman. Bo so a firm'é. Bo so a biaha tambe. Na tres okashon a kambia e kontenido i kondishon di e lei di raf, pero, segun menshoná bo si, ku djamars mainta Premier Wever Croes a mustra ku su gobièrnu no ta pará riba parlamento i den parlamento simplemente no tin sosten pa e lei aki. Ke men, henter e diskushon ku a sigui, awor kila bira un situashon un tiki mas kompliká. Paso, mi ta bai purba haña e moshon, pasobra mi a mira ku Miguel Manzur, si mi no ta kiboká, E ley no a, e mocion no a pasa, pero pa mi cu el a pone riba su Facebook, bo sa? Anto awoki mi no por hañ'é. Awo mi no por hañ'é. Mi amigo Miguel, mi ta buscando e mocion, e mocion cu bo a, bo lo a pasa. Teki, no yekina. Ayera. E mocion ta bisa lo siguiente. Mocion ta firma pa Miguel Manzur y mi ta mira tres firma mas, pero no rabia cu mi, pero mi no sa di ken nan ta. Pero en todo caso tin cuater firma bou di e mocion aki. Parlamento di Aruba, den un reunion publico number 25 riba 22 di augustus 2023, tratando e situacion di refinanciamento di prestamo di likides y e Ley di Reino en cuanto Supervision Financiero, RAFT, considerando cu Gobierno y Parlamento di Aruba a desfunciona den forma grave desde aña 1986 mirando nos autonomia, democracia y budgetrecht, budgetrecht di Parlamento. Gobierno a neglisha administracion financiero di Aruba usando fondonan publico na un forma iresponsabel. Gobierno a sabotea structuralmente control financiero di Parlamento incumpliendo cu e termino constitucional pa loke ta entrega di presupuesto y relatonan financiero, jaarrekeningen. Parlamento a duna sosten continuo na A. Mal gobernashon finansiero i B. Violashon di leinan di kontabilidat i konstitushon. Ku gobièrnu i parlamento mes a disidí riba nuebe di novèmber 2020 pa duna e sosten nesesario pa ku e raft. Ku e falta di kumplimentu di pais Aruba pa ku e kompromisonan hasí ku Hulanda ta atachá e kredibilidat i rèspèt di Aruba na nivel interregional e internashonal. E mocion ta bisa, ta dicidi. Pa urgi gobièrnu akordá un lei di Reino, Rijkswet, enkuanto supervishon finansiero ku Hulanda pa 31 di ougùstùs 2023. Anto ta firmá pa, segun mi e di dos ki ta Ryson Santos do Nascimento. Firmá pa Miguel Manzur, Ryson Santos. Mi ta imaginá, pasobra mi no ta rekonosé e firmanan, mi ta imaginá ku ta Gerlin Cruz i señora Aquanette Gun di partido mas. Ke men partido Akshon 21, mas i e dos miembronan independiente di parlamento, eks parlamentarionan di avp, nan kuatro ta urgi parlamento pa urgi gobièrnu, urgi minister pa firma e lei di raft òf dal bai ku e raft. Esei ta pone ku di e 21 miembro di parlamento, Ta kuater so a mustra publicamente cu nan ta na fabor, dieshete ta contra. I men den dieshete bo tin cu tuma e nuebenan di mep, bo tin cu tuma e dos di Raiz, pasobra diesun, y bo tin cu tuma esnan di avp. Segun avp tin cinco voto, segun mi ta cinco voto avp keda cune den parlamento. Ke men e mayoria ta contra. Anto yori tin un problema. Pasobra yori e raf no ta pasa. E raf no ta pasa, aunke gobierno a firm'é kaba. Ke men aba bai di akuerdo kuné na Hulanda pa firm'é. Achteraf bo mes un partido, bo mes un partido ku awa bo bai ku manes Pieter konta ayera a organisá un evento ora bai yega ku bandera, ku batiman, ku yoramentu. Nan a yama bo pali mohé e tempu ei, pasobra bo hasi un bon kos, pali mohé. Asina Luis Luna ku Joali Cruz a traha ful un kampaña pa yama Ben Pres un pali mohé. Awel, ke pasa e pali mohé awor? Awor bon ke firm'é mas? Ah, ya. Esei ke men ku abo a mara pais Aruba na un akuerdo sin ku bo tin sosten polítiko. Esei ke men men pres ku bo posishon a bira opsoleto, bo posishon ta onhoudbaar, bo tin ku tuma bo retiro. Ta kua parti, ta kua skol di polítika bo a bai? Ta ken a na bo lès? Momento ku abo firma komo kabes di gobièrnu, komo lider di mep i bo partido ta laga bo kai, bo tin ku bai shon. Pero nos ta komprendé dikon bo no ta bai, pasobra nos sa ku no ta bo partido laga bo kai. Ta bo mes ta manipulá ku nan. Aba double cross Hulanda. Abo ba kere VNO sa? Ba kere e direktor di VNO. Bo ta kere Hulanda ta kere ku ta ku ta bo parlamento ta para duru kontra bo? Ku Shailini ku su kuantu nan wak kuantu voto Shailini Ta tin. instrukshon abo ta duna nan ey ban ban hasi kon manera ta boso nan ta kontra. Ta abo ta dirigi e payaso ney. Abo, Evelyn Wever Croes ta dirigi e payasonan den parlamento, Ricky, Hendrik Tevreden, e e tur e hende ney ku ku tin un voto. Ta abo ta dirigi nan, abo ta bisa ban bringa, ban bringa Hulanda. Shailene di mas voto ku. Pasobra bo para pa loke bo a firma, shon. Esei ta loke ta pasa. Shailene tin kuater shin un voto. Anto nos amigo Alvin Molina, polis, tin dos shin 57 voto. Bo ta kere Molina por para Hulanda ku dos shin 57 voto? Bo ta komprende ku ta bay gratie God bo ta den parlamento mi ruman? Ke men tur e hende na kiti den danki na Evelyn. Tin un hende ku dos shin tres voto. Ke men e ora ei, Besaril. ora ku Evelyn toka wals anto di bisa bo baila bachata, ariba e ritmo di wals bo tin ku baila bachata. Pasobra el a bisa bo, bo no ta baila wals ora e wals ta toka. Bo tin ku bai baila bachata pa mi, pasobra mi a bisa bo baila bachata ora wals ta toka. Asina ta loke bosnan ta hasiendo awor aki. Boso ta boso mes den parlamento. Bo sta riba bo sta riba un trip di Evelyn. Paso ki dia bo a tende tene ki si ta berdad parlamento rabia nan tur a sali bo a tende nan ta bisa algo? No. Ta instrukshon di Evelyn. Evelyn mes ta toka e ta pone nan tur baila mane ke ke. Paso si berdad mane Patrick ta bisa bo no tin sosten di parlamento anto e ora bo ta bai entrega bo gobierno. Paso bo no tin steun. Pasobra bo ta bisa, bo ta usa, bo ta bisa ku parlamento no kier. Awor e ora bo no steun. Pasobra bo a firma. E ora bo a entrega bo gobierno. Pero bo ta hasié pasobra bo sta riba un fiestamento, riba un chochomento. Ki mishi bo ta kere? Bo ta kere ku bo ta kere Berlies ke bi perde su 8300 heldo, su bach pagá, su daggeld pa bay keiru drumi den kamber hunto ku su koleganan pretá pretá den kamber? Ah? Bo ke ke bo ta kere ke perde su telefon pagá? Por ta ta kobra dòbel tambe pasobra ta ACC iglesia ta paga p'e i pueblo ta paga p'e tambe via parlamento p'e kanda ku su selular, su smartphone pa e baha e app pa kontrolá e preisnan. Esei ta Aruba ruman. Esei ta Aruba. Ta mira ki nan un komunikado, kisa ta por nos sera kuné. No, sera ainda nos ta. Firmá pa Anselmo Pontilius komo sekretario. I Armand Hessels. I Armand Hessels komo presidente di Stichting Deugdelijk Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba, SDBA. Anto nan ta bisa pakiko raf ta nesesario pa Aruba. Nos a gewoon lesa nan opinion, esei no no mester ta nos opinion. Opinion di Armand Hessels ku nos amigo Anselmo Ponti, Pontilius. Nan a firma pa e Nan a firma e komunikado aki. Juist. Na e momento aki gobièrnu i parlamento di Aruba ta enbolbí den un diskushon intenso ku Hulanda tokante e eksigensia di Hulanda pa un raft, Lei di Reino pa Supervishon Finansiero. Pa esei remplasá e laft, ku ta e Lei di Aruba pa Supervishon Finansiero, ku a konstituí desde aña 2014. Tur dos pa motibu ku finansas di Aruba ta y tabata den problema serio como consecuencia directo di e maneho financiero iresponsabel primordialmente di avp. E debe di Aruba, cu ya caba tabata mucho halto pa un isla chikito manera Aruba, a casi redobla den un tempo record. E debe nacional di Aruba a bira practicamente impagabel mescos cu e interes cu mester paga tur aña, na 2024 por ehempel e ta 300 miyon florin. Casi no ta resta placa pa inversion necesario pa Aruba bay dilanti, por ehempel riba tereno di enseñansa. Des tur placa cu gobierno haña ta mara caba na paga debe. Awor pakico Hulanda ta exigi pa gobierno di Aruba acepta e RAF pa mehora su finansa publico? E contesta di e dosnan aki ta bisa, Hulanda no tin confiansa den politico di Aruba pa maneha finansa publico di un manera responsabel. Durante dékada e polítikonan di Aruba a neglishá tur atvertensia, konseho i asta palabrashon firmá pa mehorashon. Esaki a kousa e situashon penibel di finansa públiko. Asina nos a yega na un debe di 5.7 biyon florin mas e debe di PPP ku ta un biyon florin. Pues en total casi shete biyon, shete milyard florin. No tin ningun motibo pa Hulanda kere cu awor si nos e cos lo cambia. Un raf ta mas facil pa Hulanda enforsa. Di otro banda ta mas facil pa gobierno di Aruba desvia di laft manera a pasa por ehempel na 2022 ora cu CFT a recomenda un aanwijzing. Ademas, Parlamento di Aruba no por cambia un raft manera e kier haci algun aña pasa cu laft pa asina elimina cualkier tipo di control di Hulanda. E problema principal di gobierno di Aruba cu no kier ningun tipo di control efectivo pa cu raft ta, tin norma extenso pa presupuesto, esta articulo articulo diescinco, tin regulacion extenso pa atrae prestamo, tin regla extenso pa administracion financiero y di presupuesto, ademas di control financiero. Pero no solamente Hulanda no ta confia gobierno di Aruba, e propio pueblo di Aruba no tin confiansa den su gobierno, parlamento, pero si mester paga hopi mas interes den caso di laft. Segun encuesta ripiti di Banco Central, 75% di e pueblo ta pensa cu tin basta corupcion den departamentonan di gobierno y den gobierno mes. Segun e recien investigacion di NIS, e sistema di integridad nacional, parlamento ta e pilar di mas debil den e sistema aki. Imagina bo. Segun enkuesta si, na aña 2015 mas di 75% di e pueblo ta deseá pa Hulanda supervisá demokrasia, gobernashon i finansas di Aruba. Tanten polítiko di Aruba no aseptá raft pueblo pa motibu di terkedat polítiko mester paga desenas di miyones di interes èkstra tur aña atrobe, plaka ku no tin anto pa tira afó. E argumento prinsipal di e dos partidonan grandi di Aruba pa oponé kontra raft ta ku esei ta afektá outonomia di Aruba. Ta e propio partidonan aki a kaba ku outonomia di Aruba na nada, pa nan maneho finansiero totalmente iresponsabel durante dékada. Esaki ta hasi ku Aruba aktualmente ta dependé kompletamente di préstamo di otro pais pa sobrebibí durante Covid i kubri su debenan. Riba dje ta trata di autonomia di libertinahe pa e politiconan y no e autonomia di e pueblo. Autonomia pa politico es dependencia di pueblo riba partidonan politico pa motibo di patronahe politico. Ademas, politico di e partido mayoritario di Aruba ta argumenta cu supervision Hulandes na Corsou y Sint Maarten no a yuda nos no a yuda e dos islanan aki. Nan ta neglishá intenshonalmente realidat ku na Kòrsou e promé gobièrnu despues di dies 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 a goberná na un manera kriminal, desaparesiendo multimiones pa lokual asta a enkarselá e promé ministro responsabel. Na Sint Maarten tabata i ta i tambe tabata i tin korupshon, mal gobernashon na gran eskala. Esaki ta e komunikado firmá pa Armand Hessels. i Anselmo Pontilius. Awor mi tin un pregunta pa Armand Hessels. Mi a lesa bo komunikado i somewhere mi ta mi ta di akuerdo ku bo, bo ta bisa bo sa e dos partidonan avp ku mep so goberná tur tempu i si nos tin debe awe ta pa kulpa di nan dos. E pida ku ami no ta komprondé Armand ta ku bo ta bisa maneho finansiero iresponsabel primordialmente di avp. Ah ke men mep ta bon? Esei bo ta bisa mi ku mep a hasi un bon trabou? Ta bou di mep a bin raft Arman, no bou avp. Mi ke men, lo mi ta mas trankil bo bisa boso kiko e dos partidonan avp ku mep a mal goberná nos finansas públiko tur e tempu. Pero awor bo tin bisa ku ta avp so hasi mal gobernashon. Ke men mep ta bon. Mi ke men, Arman, ban serio si. Si bo ke kritiká, bo debe kritiká tur. No bai kritiká avp, no bai chupa trai mep. Of riba payroll. Abo riba payroll di gobièrnu, bo bo stichting ta haña plaka di gobièrnu. Ami ta mira, esaki si mi di akuerdo kuné. Mi no sa dikon Anselmo firma e koki tampoko, pasobra Anselmo ta konosí pa ta un hòmber neutral. E ta bisa tur hende nan dòs plaka e bèrdat den nan kara. Tempu e sindikato, awoki tambe komo mediador. Pero Ponti bo a pone bo firma. Bou di un kos. Un disparate. Un disparate ku ta kon. Ah ke men tur tempu fin 86 avp a goberná finansas públiko malo. Mep ta tremendo. E Ponti bo sa mihó ku esaki. Bo sa mihó. Abo sigur. Abo mihó ku tur ba. Abo mihó ku Armas. Armas ta meneer di skol en entra den gobièrnu. Abo traha den gobièrnu komo mediador. Bo a mira konnan komo sindikalista. Bo sa ku nos ta bon den vishon, den ekonomia, den atraé invershonnan. I deliberadamente e politiconan, vooral di finanzas, no tabata por a pone ordo op zaken i cobra belasting i baha gasto. Ta un malesa nos tin. O si bo bisa nos tur dos partido tin e meun malesa ei, mi ta ok cu bo. Pero si pa bo bai un politica bo bisa no, avp so mal goberna, mep ta bon. No ruman, ta un comunicado di chupador e cogita. Pero malesa ei, mane cu bo a skibie. Solamente mi ta bisa bo ku mi ta di akuerdo ku ta un partido so ta kulpabel pa e maneho finansiero. Tur dos ta kulpabel, e ora nos ta papia. Awor e úniko diferensia si ta, Arman, ku avp a malgastá hopi plaka, ku un diferensia ku bo pone bo man riba e plaka si. Bo ta kore riba Waterfalls Boulevard, bo ta kore bo wak e hospital. Esei no ta malgastá, esei ta gasta. P'esei mi, pero bo ta bisa mi bo gasta di mas. Pero bo sa unda e plaka bai. Ate hospital pa rai nan, ate camina bo ta core riba bo mainda tardi. Pa bai bo cas. Pa bo yega bo cas. Keme e camina tey. Ora bo ta bisa Mike, Mike, bo no mester haci tur pareu. Bo mester haci aki binti aña bo trae Pero e otro. tabata necesario, brother. Pero esey bo por discuti. Pero bo ta mir'é. Awor Armand, unda bo ta ora cu minister presidente lanta un fundacion yama e Futura, Anto ta hinca pak full su famia den full dje. famia den. Bo ta bo ta ciego, bo tin bo na Aruba? Awor unda bo wowo ta? Ta bril ciego bo tin? Style di. Mi ke men, ora ku minister president ta usa bou su ministerio i bou su kompania estatal ke tempi ta resulta bou di dje, tempu ke ta tin energia, tur kompania tin ku traha ku Cruz Wever en Ruiz. Unda bo ta Su ta? tata. El a traha un karta pa apoderá nan pa hèndel su konan. Pa nan represent'é. Un karta! Pa nan represent'é den. Bo tin, bo. Mi ke men, Ai bo wowo ruman, bo por ta ciego pero no dje sta dei. Mi ke men, si ke bo tin luz bo mira. Bo mag ta critico y nos ta, nos ta, nos ta contento cu bo ta critico, pero. Mi ke men, dje ciego bo por ta. Bo tin cu, bo tin cu watch out si. Y bo sa, bo a bisa un cos tambe den bo comunicado cu minister presidente di Corsou a bay, a bay cera pa corupcion. Mi no ta full sigur si ku ta pesei la bai será No, no, si. no, nan ta bisa mi, nan a mi nan bisa mi ku No ta full, mi no ta, segun mi no ta sigur ku ta pesei la bai será. Pero ta bo komunikado, abo tin ku I nos ta para p'e, nos ta les'é paso. E, e nos tin, e doló ku nos tin ta ku Anselmo a pone su firma pa para huntu ku bo den esaki. I Anselmo ta un hende asina. No. Mi no sa. Òf bo duna e papel firmá, anto e bo hisa bo kop bent riba dje. Pero anyhow, esei te. Shownan, e mi kier a bisa bo ku promé ku nos bai, mi tin dos kos di bisa bo ainda. Anto mi kier a bisa bo ku ta bai tin un ambiente na Molen dia 25, esta djabièrnè. Tene ki di dies or di anochi ta kuminsá un fiesta di Island Fusion. Island Fusion kaminda ta bai tin bucket di balashi ku chel na 20 dòler. Ta bai tin entrada gratis. Bo ta bai tin un Malibu 6 dòler all night. Ta bai tin all local drinks 2 for 1 di 10 or pa 1 or. Esei ta na Molen brother. Molen! Ambiente ku sa 10 or. DJ Mon Montony ta bai pone ambiente. Reserva reserva bo VIP table for e trempan. Bin ku VIP guest i haya tambe hasta boter di bo gusto aya na de Olde Molen. Esaki ta bai ta un ambiente total djabièrnè brother. Djabièrnè wow, un happy hour kompleto di dies or pa tres or. Island Fusion na Molen. Wak pa bo tei mañan djabièrnè i bo ta bon bini pa join e ambiente aki tambe. Tambe mi tin un partisipashon ki nan i ku ta importante, importante, i ta bisa lo siguiente, e komishon ku resien a keda instalá pa trata e tópiko di penshonadonan, skucha, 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 pasobra tur ora nan ta yama nos i nan ta keha riba e asuntu aki. Anto mi ke bo pone atenshon. Abo ta penshonado di SVB ku ta kobra via Kòrsou tambe, pone atenshon por fabor. E komishon ku resien a keda instalá, òf si bo konosé un hende ku tambe tin e doló di kabes aki ku ta bisa ku na Kòrsou nan a kòrta òf kiko kiko kiko, anyhow. E komishon ku resien a keda instalá pa trata e tópiko di penshonadonan Sociale Verzekeringsbank, SVB, di Kòrsou kier a invitá tur esnan ku ta risibí aktualmente penshun di behes i ku a risibí e karta durante aña 2017 tokante redukshon di 10% i di e kerstbonus na desèmber 2016 pa un reunion general. E komishon ta konsistí di señora Mieri Werleman, señora Silvia Koolman, señora Francis Figaroa, señor Elik Ellis i señor Ramiro Boekhout i señor John Bernadina. Pa trata e tópiko menshoná, e miembronan di komishon a invitá kordialmente tur penshonado, manera menshoná ariba, pa un reunion informativo. Djasabra, 26 di ougùstùs 2023, Club Caiquetio, anto na Paradera, di nuebe ora i mei pa diesunor i mei. Bia mas, 26 di ougùstùs, di nuebe ora i mei pa diesunor i mei di mainta. Por kuminsá registrá nuebe or di mainta pa reunion start eksaktamente nuebe or i mei. Importante ta pa informá e komishon e AO number, segun mi ta AO number, di SVB Kòrsou. Si ta deseá algun informashon, skucha bon, tuma kontakto ku e sekretaria señora Mary Werleman na telefon 748 6738, 748 6738. Ok, esaki ta pa esnan di SVB ku ta kobra via SVB Kòrsou ku tambe ta pasando dolo di kabes. Tambe un rato kòrda ariba Simart ku ta kòrda bo ku nan tin un kantidat di kos na preisnan oferta. Esei ta Simart. Mas ku 1000 produkto bo ta haya ku preis oferta Aya na Simart. Tambe mi ker acorda bo cu Dakota Shopping Paradise bo ta haya e bo ta haya The Meeting Room. Anto actualmente nan ta celebrando e prome aniversario y nan kier a comparti cu pueblo di Aruba. Nan tin un campaña di like and share e page di The Meeting Room. Te cu fin di luna nan tine. Ke men like and share e page pa bo gana premio. Nan ta saca ganador fin di luna y bo ta e ta bin cu cinco persona unda bo por disfruta di e localidad cu ta encera coffee, te, snacks pa dos ora durante un actividad social. Nan ta ofrece servicio di huur local pa ora of dia. Esaki ta pa reunion di trabou, celebracion familiar of un evento priva cual ta carga pa cual ta carga pa 18 persona. Den e prijs ta inclui coffee, te sin limite. Asina ta. Si bo ke reserva den meeting room, a te aki, wak e sala masha bunita mes, bo por yama 560 6196. Esaki ta un lugar pa tene reunionnan. Y abo cu tin un negoshi, etcetera, bo ke duna un presentacion, Awel, of un dòkter, bo ke duna un presentashon, etsetera, esaki ta e lugá perfekto. 560 6196 ta e number di telefon. I tambe un invitashon pa e presentashon di Kuido na Kas. Esaki ta pa famia i otro hende ku ta duna kuido na kas. Djaweps 24 di ougùstùs di kuater djatardi pa sinkor. Kuater djatardi pa sinkor, djaweps 24 di ougùstùs. Awe kuator na Club Kibrahacha. E orador di kuator pa sinkor. Bo ta bon bini, e tema ta Kuido na kas. E orador ta Sharin Cid Cabrera. Wijkverpleegkundige di Wit Gele Kruis. Te men abo prepara, bo ta bon bini awe na Centro Kibrahacha pa e encuentro aki. E tambe mi ker acorda bo ariba e Raiz, Partido Raiz ta rifando un auto. Dies florin bo ta paga y bo por gana un auto electrico. Ke men no lubida. Ey, pa tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Ami no por bay bisa y o wak algo cu ta mahos pa bunita y bisa cu algo cu ta malo ta bon, mi no por! Y loke mi falta ta hopi amor. Mi ta purba di haya esey, pero nan no ta ricibi mi mensahe. Dus, si abo ta e pa mi, bin. Wel, ami ta bisa no, ku bo ta i bo ta keda un mucha grandi, Gabriel. Ami? Sí, i loke mi kier awor aki no, ta pa mi pasa mi dos brasanan rond di bo nek i tene bo. No, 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 no! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. Ya bo sa. Nos ta bay continua. Shownan, Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto, yama nan 588 4000 y nan ta cla pa bin duna bo e trabou y caba cu tur insecto cu ta molesta. Bo bay na nan kiosco tambe na Dakota. E restaurante di Wine and Dine ta warda bo tambe. Bo bo bay na Café de Plaza, Surfside Beach Bar, bo bo bay akinan na Na ke pasa? Pa bo awia den area turistico bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper, bo ta haya Mumba, bo ta haya Di Curari, yega bin gosa di nos restaurantnan y ta bay tin un un restaurant fest tambe den e dianan nos dilanti. Y corda tambe riba e Dental Solution, Dental Solution, awor aki artistanan, nos hendenan local, caranan conoci, mañana mi ta mustra bo con nan tambe awe ta smile cu mas smak. Dikon? Pasobra nan a bishitá Dental Solution. No Dental Solution ta warda ariba bo pa abo tambe kontrolá bo djentenan, shine bo djentenan, smile ku smak i sin miedo ku bo djentenan bunita den bo boka. Kòrda tambe ku Awor aki bo por bai na Airtec, bo buska bo airco. Nan tin prijsnan special riba airco y nan ta deliver pa bo tambe. Esey ta e airconan gri entre otro. Nan tin airconan cu ta gasta masha poco coriente y cu bo por sende prome cu bo yega cas caba cu nan sistema di wifi. Esey ta e airconan di Airtec. Nan ta. Bon dia, well, mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo por a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. Lisa loves to shop online from U.S. stores, but many of the online stores in the U.S. don't ship to her region in the Dutch Caribbean. Islands like Curacao, Aruba, Bonaire, or St. Martin. Then she discovered markets and everything changed. Markets gives shoppers like Lisa access to all USA stores by making shipping from the US fast, reliable, and affordable. In just a few clicks, Lisa signed up and got a sales tax free shipping address from Markets. Now she shops from all her favorite U.S. stores like Amazon, Walmart, Apple, and Disney, uses her Markets shipping address at checkout, her orders are delivered to Markets warehouse, and then they're shipped straight to her door with trusted couriers like DHL or FedEx. And that's not all. She saves up to 80%